malivani uani maluleta uafia ina uatua na ia tuolelai taua ni souzi etetiua tafao aneia veliuliua ile solo tamaitai sama livani neile na ngandasi sasala emanongyo na toula langani mana yele penga solo ai afoia la toata ile sabu o maya tato ya Samoa masiona la fanu o maya tato ya Samoa masiona la fanu Ua ole Radio Samoa se furulima iwa toru amo e tautuaina oe ilaungana fitua so le vai aso. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa yaso taitasi. Ua au mai amo oe ona ole langolango mai ale talofa voucher. Whatarofo ilo tātu utinu ina nei aso fou. Ua tātu mafutele o ngā tutonu o le vai aso. Tala taulongolongo usi mai ale whaafafonga. O le ua atoa nei le to'atolu o sui o le fono o sui tofia ua whiriwhiria le palemene, e tusa o aia inga o le whaavae, ina ua whaelo aia le fonga fitalai lea whiriwhiringa, ina ua toe usuia le vai asu nei le fono o au whaitu la fono, mo le masina whai o le nei tusanga o le amaea. O le to'atolu ta mali ua whiriwhiria, ua toe tusi au ai le palemene le fionga le tui atua tupota msese efi, e avea mse tasi o sui o le fono o sui tofia, i le tuana i o le sifulu te usanga na se e iai, i le tofinga ao le malo, le ana amatalo na tofinga le te usanga e luafe ma le fitu, ai mai ai le te usanga e lua o sifulu ma le fitu. O sui e to lua u whiriwhiria fatasi ma le tui atua, po le fionga le tama ainga le tofinga sui o le fono o sui tofia. O le fionga le tapa au whaasina, sunga mali e toa mo li le lua mali e toa, ma le fionga la ulu tia ma pesone mapu i le sua, o se tamali ina tau vai le tofio le tu malo palauli le wha le wha, ini palota utona i au fiei ma le palota tele, o le tau sanga e lua o lua tasi. O le masina amata o le tau sanga fau lua o lua lima, e amata alua i ai tofingo i la tau e to toru o whiriwhiria, i le tofinga sui o le fono o sui tofia. O le tui atua po le fionga le tama ainga i atupua tamasese efi, na whiriwhiria mua le tofinga sui o le fono o sui tofia, i le tausanga e lua afe ma le wha. O se tofinga sa ia tau ave mo le tolu tausanga, ai whiriwhiria i loa e le pāle mene le tausanga e lua afe ma le fitu, e avea mao le malo. Peitai, na whanau ma iei nisi o teu teunga o le whaavai mo lea tofinga tau aloa ma wha aloalungia, ina ua wha te pula ai le lua no fua inga ta ilima tausanga, a se e avea mao le malo, o na wha muta lo lea. O le tausanga e lua afe sifurfitu le masino i ulai, na whiriwhiri ai le tasi o tama ainga na ia tau ave le tofi sui o le fono sui tofia, le fionga tui me le li whano wale e toa sua lau vi le lua, e na te tau ave le tofinga ao le malo. Ai o le tausanga e lua o lua na toi whiriwhiri ai, ina ua tusi a ao le whainga malo o le whātua tua i le atua Samoa ua tasi, le a foina talia le pāle mene, na te toi tau ave le tofinga. O lena nofua inga muri fo i leo le amaea, ia i ulai o le tausanga e lua o lua fitu. O le fionga le mamero pātina whiriwhiria, i le tofinga sui o le fono sui tofia le tausanga e lua o sifuruono, i le masina o Februari. Ma le amae alo na tofinga i le wha i unga o le masina nei o te sema, e peo na wha i loa i le pāle mene le fonga fitalai. Sa whiriwhiria whatasi le mamero pātima le fionga tui loma pule la meko, e tau aveina le tofi sui o le fono sui tofia, i le tausanga e lua o sifuru ma le ono. Aina ua tu malo tui loma pule la meko le tausanga e lua o sifuru valu. Na tau ave to tasi mai e iloa le fionga le mamero pati molia, lea tofinga ua tu sai nei ma le ono o tausanga. E ieli tele tonunga o le toe amatari o ngā ruenga uma le malo, i le masino i anuari pe amai a malo o longo le kirisimasi ma le tausanga fou, o le awha mautuwai seaso e whaiai le whaatautonga, o sui whiriwhiria to tolu mo le tofinga, o le sui o le fono sui tofia,
po le sui au le malo. I le mai ai o le aso e tasi na fono ai le pā le mene le aso lua le nei vā yaso. Talu na tōlo po mai a au kuso. E 5 komiti wha pā le mene o talia e le fono au au alato lafo whatu. Wa to e talo sanga ai ni teimi wha au popo mo alato ilo ilonga. Ta pena ai li poti mo le tu inatu ilu mo le fono au au whaitu la fono. O le komiti o tu la fono tu mau o lo ilo ilo ina teu teunga. O le wha amae wha pele tu la fono whanua masuafa. Lua o lua wha. Wha pele poti a le sue tu sisili mo na ofisa. O le komiti o tupe maua matupe tutongi. E tolu li poti ele imae a te pena. O le komiti o vaenga tau tamau ainga. E whali poti ele imae a foi ona te pena. Wha pere komiti o vaenga o atina SS. E lua li poti whale tau sanga ele imae a ona ilo ilo ina. Ma le komiti su e wha pitoa le pāle mene. O leo o toi wha au popo le teimbe wha tino ai ala tu sa ili ilinga. I tua inga le sui whai pule o sa whatanu mela mua mua. Wha sanga ili min stau wha to anga ma whainga whaiva. O tau urumanga le pāle mene le masino iuni. Na whatu ina ai le lafo na pasia. Na polo ina ai lea sui mamalu. Le fionga lea ana Ronnie Posini. E tu ina atu wha maoninga o na tua inga. Ma wha peo na tu ina atua i le komiti su e wha pitoa le pāle mene. Ma ua savalia nei le ono masina. Taru na tu ina atu lea mta upu i le komiti su e wha pitoa. A ele i mai a lātou sa ili linga. O tōru pōnga aruenga le pāle mene toi tau wau fia. I lea so lua sfutasi o le masino Januari. O le tau sanga fau lua o 5. O le nofuanga lo iei le fale mai tuai mo tō tua i le vaenga sa iei le fale mai o tamaiti. Ua mai ona toi fausia ma wha fau. Ma ua iei le au nanga o le fale su e toto. Se ngā ruenga e peo na wha iloa i le ministar mta ngā ruenga. I le tatalaino le ngā ruenga. E valu sela wafe ta lalo na tau na fausia e le vaenga o kamuta. Ale mta ngā ruenga o le soifua malolo ina. E se furu wha potu ua iei le nofuanga. Ma o ia potu uma ua vae ia i au nanga ese. O le fale su e toto. O tuane le nofuanga o fausia i se fale fau wa avea ma nofuanga. O suenga o wha mai. Leo le a whaatino ai le tuina o toto ngase. Wha pea le mamalu o le atunu o e o foina o lātou toto. Mo ngase e fia tonga fitia. Wa avea le tu alalo le minstalo soifua maloloina. Le fio ngā valansi lua pito whanua to ngā manga tā fito sele. I le au whai ngā ruenga le ia tautua nae a puti le leile wa aia. Ma le whao ngā ina o ia mea tō tino i le ngata o fale, a o masini. O nisi o ngā ruenga o musā mta ngā ruenga o pine ai ngā ruenga o le amae o le neitau sanga. E pei foi o na sā o musā ma te tala nisi o ngā ruenga, i le whalemai o malia tō tanu mawhiri lua, wha pēr le whalemai whai tū mālo i foi lalo i savai, i le whai unga o le vai aso o mawae. Ua wha o popo le umusanga o le whale su e toto, wha pēr le whale su e ai wha mai, le foa i o ta vale toru o le tu aingo le van, mo le au nanga le soifua malolo ina. O le wha laptonga o le UNICEF, wa wala mai ei le anga le lei mo ia ta vale o le a wha o ngā, i le porkalame o tu inga o lo wha savali, e le au whai ngā luenga o tau si soifua. O le atofu whale mai e peo tupua tamasese mea ole, o le whale mai whai tu malo i le unu moenga i upolu, ma ta vale, wha pele isi ta vale van, o le a wha o ngā i le whale mai o malia toa tanu mawhiri lua, i savai. O leo o nanga lava le amtanga aluenga e peo na whailo e wala so te inga le malo. Ua whailo ai le te talo ngā aluenga le toe whaile le iai. Le whale mai whai tū malo i le lomanu, i le atua le pata. O se ngā aluenga ua whausi ai ma le whale wha mautua ai le fo mai. E ngalua e mo lea mauta ngase ro tātou motu o upolu. E whase lau valusuru i wafe, valuse lau fitu tā la. Le tau o lea ngā aluenga o nisi o fuanga, mo le atina e manui o le tanu. O le toe whale leia fo i o le whale mai whai tū malo i pautasi whale alili, ua mae ama ua o musa, le tusa le tau na whai ai lea ngā aluenga, ma le whase lau valusuru whaafe, fitu se lau valus furu i wata la. O lea tau ua au fiai ma le fausia o le mauta ua maea, wha mautu ai pe nofo ai le fo mai, e ngalue le whale mai whai tū malo i pautasi. Wa tuana i le masina o ke topo le nei tau sanga na amata whao ngā ai, le whale tali malo le Sheraton Hotel i waisingano i pia, a o whea ngai le atunu umala na tali ngā malo, o
o le fono a malo le tau pulenga. Au lea ua whailo nei le toi te talaro i o lea pisi nisi tau whale tani malo. Na tāpunia mo le sidia le lua tūsanga. Ame tamai le pepesi o le wha mai COVID-19 fruiva. I le tūsanga lua awhelua sfulu. E valu te sima le 5 miliona tala a Amerika na toi wha le ai. Nisi o vaenga le whale tani malo o tāpunia. Se iau ina wha au i ngā luenga mo le toi si tiola na au nanga. A o loma le fono a malo le tau pulenga. Stasi leo ati na e tau tangata tā whau e tūri taulanga o pia, ma o iei awa noa e se lau fitu sfuru 5, e na no foi tangata tā whau e au fi ai potu, ma whale po bungalows e lua sfuru ma le tolu. Wa umia nei e le malo Samoa le tolu sfuru pasene o sea, o lea whale tani malo, leo o whaatau ma umia se tangata whai pisi nisi mai a sia. O te pena leo o nanga leo i tūte masani o aso fia ki li simasi ma le tausanga fōu. E peo na masani ei tausanga te tasi. Ma o se te mitau o le nei e mata ali ai malu o le malo. I le pui o le saunga le mua le soifu o tangata malatu mea tino. O le teimi o fia e tu lai ma iei wha lave. Pe a le wha utauta ma tausia le atunu le saunga le mu. A o alo i malo longa o aso fia. Le ai tango fia tele ai le awa malosi. O leo o whailoa le komite e pulele ava malosi i tū la, e te tala i whale kalapu ma whale whawhiawhia e peo na amata te tala, i le se fulu le tae au le so lua sulu whao te sema, a e tāpunia i le lua le vavau, o le so lua sulu 5 o te sema. E whapena fo i le so lua tolu sulu tasi o te sema, e te tala le se fulu le tae au, a e te puni whale kalapu i le lua o le vavau o le so le aso mua Januari o le lua afe lua sulu 5. O isi aso e se maiai, o le atatala i tu lama, sani. O le tausanga nei o le ale aini whaalinga o mea whapapapo o fireworks display, e whaafelo i ele tausanga fau. Mo wo whaailoa le minsta o tupe, le fionga lau timu ia a fua wele se maa ai se li poti, o taunga tā tele si ria le whaasela wafe tā la, e whaalu e le pulenga o tangata tā whao, mo lea fuafuanga. Mo wo tā tia ai lea se leni mo nisi fuafuanga tā ua, e whao ngā i ai. O tala i o le nei aso, E silia ma le se lau fale oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 milu te lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni maolo e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power wha pēle pili o le vai iso o se taimi. Angai loa le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamatulanga vala umai le olua tasi o Valu tolu tolu, lua tolu, pole info@pacific40.com. Radio Samoa. Taslima ivatolu amo. Ole nau whaina whaafonga le tātua tinu ui le tue whaasalawina o tātua tala mai Samoa, sau nia mawhanga nātua le suia Radio Samoa, longa lue. Ea, ma tautua mai le tātua tinu le tue whao tanga vai tipi o tanga vai sona whaapaponga. O le nei fo ia so lulu po le o ngā totono le nei vai aso o tātua waulia mai ai i le lofa malanga le lei o le atua. Ea, whaafoi le viiga ma le whaaftai le tua, i le ola malmanosi mwhai ona mau e le tātua au ngā lulue. Ea, ma le tātua tinu o Samoa, wale tu whaatasi o tātua tala. Whapena foi ma le tātua o ranga. Ea, le fo wala malama whai uwhi amunga ruenga o le nei tau sanga. Ea, fo i lava le viiga ma le whaaftai le tampa au sili le langi. I le ola malmanosi o whapena o tātua mau i le aso ma le aso e whaawawa i pēr. Ia le tautua wa le tautuina le tātua tinu e ana lea i so se ngaruenga ma so se vaenga wala mal whaafunga mai le tātua tinu i so se tafa o le nei ke lope le ngata fo lea ia so se vaenga o le nei lalolangi pi o ne iau tāua na o le ia o nanga le Radio Samoa e o e pisi le tātua o whengaruenga ia tu fantasia tātua tala a wala whaafunga mai le ngata i Samoa whapena fo i nei New Zealand to telefo ia le tātou o whingaruenga po le tātou staff e ngā lulue mai la vai la sunga fua si e pa ia la su whareile ina ia wha le leia lana o unanga ia wana wa fo i le whaafunga mai le tātou tinu pau lama la le mea oe whai ngar sa ve uirunga sa ve uilalo ki liki pe a fia wha longo ia le tautua le Radio Samoa sfuli mai vatolu a mo a ile me wa me kawinga o le ngā lulue le tātou o whingaruenga i nisio vaenga whaisina whainga tā
o vaenga e whaatino i le tātou ngaluenga nei. Ma whaafainga tā, lona whaatino ino. Ia o, ngei fwoi ia vai tau o tātou iei te kono losi fau leo iei tātou. Ai sasi lo se me se kasi. Ai va ai le leo mai. Peo leo a pea fwoi le leo o nguku. Vane whaafonga le atu nuku. Ai tu te leilo mai. E le whaingo fia le kako ngaluenga ngei. Ia leo se mea whaingo fia. Ia, e a whae peo ngō kaua. Pau ale mea oe whai. Ngā le on, off, sa ve ulunga, sa ve ulalo. Ale tau ma whainga lama le whaatino ino ngaluenga. E leo se mea whaingo fie. O whautuina la o e a whapea Vera Radio Samoa. Ia mau fili mai la so ngafua. Kau la so whalaile. Ia po le au whainga ngaluenga. Ia ki angela uli kio se di kio Amerika po se di kio Afrika ke whaalongolongo ai. Ia ai peila ona uta ua vaenga lea. O ne leo se ngaluenga whaingofi. E o fwoi le tu whatasia o tātou tala. Tala mai Samoa. O tala fwoi le tutonu no New Zealand nei. E fwoi tātou au ngā lulue. O tala mai au sitaria. Le e fwoi tātou au ngā lulue. Vaenga lana. Ia e sau mai lungo le tautua le Radio Samoa. Sulima iwa tolu a molona winga. E leo se ngaluenga whaingofi. E whaftai le tua. I leo lama le malosi le ngata fwoi leo le tomai malama. Tuina le tātou au whingaluenga. Whaatino ai le ngaluenga. Ina ia se lau pasene. Ia lau whaafonga. Ia ma lau whaalongolongo. I le aso ma le aso. Lono wingala. A whapela i se vaenga. Fu le tau ai lau whaafonga. Le whaamalia ina i lau mai moa. Ia ma le fia i lau loto. O loo tama whaipea le ngaluenga nei. Leanga i le whaingo fie. Mai le tau ngō fie foi. Tau e whaatino i le tātou ngaluenga. Ai whaftai mō tātou umala walo whapinana, lango ina le tātou tautua, tātou ngaluenga nei peo ni iai. Ia, le au nanga ma le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. O se whapaponga lana o tātou tala mai Samoa. Peo na e whapaponga i le nei vaenga le fiafi, ia ma le tātou polukalame peo ni iai. Seisio na whapaponga i le aso atao le tātonu o le tuleva. Te malo tātou pokalame se vaenga le tātou talo le tau marangati whalo le tātou atiru ka lenga o whainga whaiva pe ona reportia lo fisa wa ai tau iau kilani le nei fui a fiafi ona tala me whaasolo e fwoi le tātou pokalame pe ona iai le tātou reporti o le tau ia a me se fwoi le vai temi le ne te fia avera upenga ke fia ke alu e avera umaka kao fwoi le ke sa vali e nungal matawhanga ai oke whango ka mauru sea maua ko inga whango ka ngai ioi se vanga ngala ko o whai paua ia la ko o whai kui ia oke ke fia ke mauru pe ele lo mauru ia o ile mauru ngai New Zealand ia o ngai fot ka ile pe o le mauru ka ko sa mo o le rakwa i mauru Fia kere kako e morfai ke le mauru langa le wa vela kala ka mo kako ngi vanga le fiaf E whaatalo whātu o lau tala nei o le tau mo le so ma le aso a tai ao. Winga le tau mo le so, e mā tele ina le winga le tau se i vanga na ai na i timo i to ulu wawasolo ai i le awa uli. E angi maali e mai savili mai tu saute o le atu nuu. Ve vela whamawina mo le so e lo su tolu tikeri ma le malulu e se fulu ono tikeri. O le angoto ifo le lai le afiafiana nei i le toi luasfu tasi minute i le tu la iwa. Mo le aso a tai ao e le winga o le tau, ma o le angi mai savili mai tu saute i sisifo le atu nuu. Whaasolo inangi maali e mai mātu i sisifo i le afiafi. Vevela o le ai le aso a tai ao e luasfu fa tikeri ma le malulu e se fulu ono tikeri. O le ao soa e le lai le tai ao a tai ao e le toi fa minute i le tu la e ono, a o le angoto ifo i le toi luasfu minute i le tu la iwa i le afiafi a tai ao. Ma lau tala nao le tau mo le soma le aso a tai ao. Ainga mo le gata whalo le tātou atinu le ngata whalo le kalena le whainga whaiva ripotia mai mo tātou whanga solo i ea fufuanga ai au le o ngata tono le nei vaiaso le ngata whalo niso e tātou i fifio e whanga ngota mai lātou i fifio e tāwha whao mai lātou i fifio e lama ea o le tūlanga na ia le tātou ngata i whalo le tātou tenu pe o na iai ma meise ea o se mata whanga ma se vaenga lo ripotia mai e tele ai le fingota sami tele ai mai a te tau le alu e su e seisi maka whanga i kele le ia e loa umalawa le tātou talo le tau ripoti mai e lo fisa wa ai tau i ukilani. O le ngā te whana ukilani mo tātou se furufitu minute te ele tūlai valu le tai au sua tutu i le ngā te whana o aukilani whanga solo atu i le se furu valu minute te ai le fitu le po ana nei po le fiafio le so la whapenana tu e maumani atu le ngā te whana o aukilani. Whanga solo mai le no whanga manu kau he te pēro wangale iei mātou le nifo wangala fiafi lus furubiru te le valu le tai au sua ngā te whale maumali atu le afa le valu i le po ananei.
O le no whanga o one hanga, pe o ne iai le tātou ngā te whale ma le talo le tau mō tātou ka lena whainga whaiva, se furu iwa miru te te ale tu lai valu le tai sua ngā te whale, mō mali atu le lus, furu miru te te ale tu la e valu, i le a fia nanei. Whanga solo mai le ngā te whale mōri vai pinti le whamawina, afa tonu le tu lai fitu le tai sua ngā te whale, mō mali atu le se furu fitu miru te tāleiva, i le poa nanei. Whanga solo mai ka lena whainga whaiva le whanga solo mai hi mō tātou o le nei o le so tai au whanga solo atu le aso whareile aso to nai aso samara sunga fua wha popo te mana solua whai mai makua i e o ke i aranga kai whale lo na winga so se vaenga te anga i ai awana wa fo i whangotanga i au se whingota fo i o le sami o se tamo whtanga sui e fo i singa kau sami ko inga marero makua whai mai si vaenga la lai kele pelenti ia whingoko le sami ia le ngaka fo i leo le ia so se ko ai ngai e ke anu ia e maulele so se matafanga pe ona report te mana ofisa va ai tau ia le tanto ofisa va ai tau i klani matulanga pe ona yele tau radio Samoa fuli mai vatolo amo ia male tala le na ngate fale kaleno whainga whaiva ia pe ona yele tanto report le nei fovanga ole afia filus fulu minute wa te fitu talo lava ele tanto tu no mo le tanto por kala mele nei afia Pepesena osana, pamanulo na lofa, pamanulo na biina, de dia kuma ala la ngaderi, ai soli para ya lo le fili. Ya ala la ngaderi, pepesena osana, pamanulo na lofa, pamanulo na biina, de dia kuma ala la ngaderi, ai soli para ya lo le fili. Soli, say soli. Soli matu ai soli, se soli la lo le fili. Soli, se soli, tu ai soli, se soli. Soli matu ai soli, tu ai soli, se soli. Tu ai soli la lo le fili.
kale ku uloange ia Yesu o ia ole kupu ole file mu sabaku ai soli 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 matu ai soli soli lalo ole file soli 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 ai soli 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 matu ai soli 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 ai soli lalo ole file soli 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 matu ai soli lalo ole file soli matu ai soli lalo ole file E o fanga manu I ululu o la au, awa e fafanga I funga o la au. A o le tangata, e fafanga I upu matala. O le mafileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. Ua e pena I tua o taia. O se tasi o vainga masani I taimi e tā ai le palolo. E whai o le lolofi atu o tangata e tā palolo ma maua palolo. Ai foi la tō e o atu ua tuai. Ua ilunga le la ma ua toe liu sua vaia leia. O le au whaianga la ia e winga iai le muanga ngana lea. Ua e pena I tua o taia. O le upu pena, o le upu whaaloalo o le taele. Tua o taia, o lona winga e o antu ua foi le palolo ua uma. O lona winga, o le whaiwhaianga I se wha moe e le o se mea le lei. O le winga o nei tua I ngā tangata ua toe lolofi antu ma mea tampa lolo. Ma tapisi solo. Ma whaasusu solo ai. A ua le ai se palolo o toe maua. E maa sani o na tātou whaalongo I upu nei I tae au asu sa. Si aula. Se tope tau te unga e o antu foi ua a manta le lotu o na ote mai foi leo le whaife au I lo tātou ainga. Tasi le nei vai ngai masani o na fuatia ai lo tanto o langa I ngā luenga I New Zealand nei. O le whaiwhaianga I taimi o ngā luenga. Mana tua, o le manu usupo e tele anai. A o le pena I tua o le taia e aluatu ua le eise mea. Au o le whaiwhaianga, manuia lau whaasaunga le nei aso Samoa. Tasilima I watolu amo. Radio Samoa. Whaine alofa I a inga mawo I Samoa e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pei o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawa I whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki e lau a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Avia maua sofsa, omega ka, iana lowi moa, omega ka, sabale tau mofie, omega ka, fili mai loile omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau, pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai manukau ne, omega ka, umalole keisi le omega ka.
Casa Beds and Appliances, o le tali o umanaonga, I o loa e whaatotonga ailo mauta, ini taulelei, toi anangata, e mawai moenga ngao si tutono New Zealand, wha a pese tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A whiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo whituiwa Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni o valu se lau, lua 5 o valu se lau, lua 5 Talofa Samoa, o Ateshna Ryan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E visosoani mo so se tu ai ngā visa e malanga mai e New Zealand po Australia. Telefoni mai nei loa I le o valu o tasio no valu wha fitulua. Po le olua tasio no valu fitulua tolu o. Radio Samoa, kasilima I wakoru amo.
Nai whaafiwhianga Sophie Floy mo tātou I le nei fwoi wangala fiafi. Ia ai o e whea ngai lava fwoi ma le tau wha ino whea au mga luenga o le nei fwoi ia solulu lantou ia. Manatu o le vai aso muli fwoi nei I whea au mga luenga le toa tele o le tātou watinu. Ia ma o se aso pito I sili le nei o le vai aso pito I sili le nei o na fia I eilo o langa. O ngā leo lea ai malo lo le lei. I leisi tolu le whawa yaso. You are lucky people. E alo na winga, leisi mea la alai una e le usu la soa tai au. Awa o le vai yaso muli. E whi au mga luenga a o lumana I ai le vai yaso fau. Wha whailoa I le mesia po le whanau mai o le pepe fau le o whailonga ina I le lanolangi. Ia ma pisi solo ai fo I tātou le whaataunga o le mea alofa. O nisi e whapenao na whamaoni le whaatauina o le mea alofa. O nisi e whapenao na whaalu na le 5 tāla I le mea alofa. O nisi foi was whaia lātou sei a atu e leini mea alofa. Ia mai lātou le a tela lātou se leni le Christmas ma le tausanga fau. A o isi o le a whiangai ma le loi mata malingi na ua o lātou teito lua e tu o na o lātou. An tūlanga na I tātou le Christmas I mantua foi a whapea. Alu se whainga malanga I Samoa. Ia, au iele tua ina malalo matua I nei e te tau ana tausi mawa ai wha le lei. Ia tūlanga na, o le plan na I tātou, e alu leisi, ai no fo leisi e wa ai tina. Ia po le lo matua, mai se lava oe patino iele tamaa po le tina. Ia, fo I mai, ia ai alu oe. Whapenana whaile tātou plan o le nei fo I whai unga teu sanga. Ia whapea ngai whaile plan, e o ma oka. O oe au le ala po. Mautinoa ia lava lau ato. E oki umau fufuanga te a whape te tango atu I lau ato ua whaale lava le seleni. Kākou Samoa e le malo valeises. E ke laku malau se furu a whetala e umere I ato se toru aso. Pantalo fa le tata po kalame a Amelia Whaamoana. Iona au male malo se fumanuia uso whaamtele whaatasima Iona. Sane isa ako le mau mali tata po kalame. Pantalo fatu fo ia fa fo wina tan yelu mai papa to se fo manuia fa fo wina manuia fo ia fa am ngal ngol ni ia fiafi li lopo ele skanga kale o maua sa me alo fa li tai Lele ni so vale malo se fo manuia pantalo fatu fo ia salo sami se fo manuia salo le mafuta mai ia le tanto por kalame mal tanto tutua le ngata fo le pantalo fatu Amelia Mikaele sina leo se fo manuia Faftele fata si mai le tanto por kalame. Ia, fatalo fatu fo ia pele nato milo sitolo. Le maua mai le tanto tua ma le tanto por kalame le ne fo vanga la fiafi. Fatalo fatu fo se uso ia tolu fa le si I la vea. Le mafuta mai au sitalia. Uso manuia le Christmas ma le tausanga fo mo oe ia bese le faletua ma le fanau ma le nufalo. Ia, le fo I maua mai le tanto por kalame ina I Melpone. Masalo Melpone le te ia tolu. Ia. Lo fatu manuia le Christmas ma le tausanga foi ante loso ia fa mo ia ave o mau mea lo foi la lo la Christmas o ku se mea lo foi con le pokior ka vale bueno e kama sa ala fatu so fa tele fa tasimai no au sala ropati lunga le tanto YouTube channel mafuta mai California America la ulu perenise anga vale so fo manuia la ulu fa tele fa tasimai tile yoane so fo manuia alo fatu balole ngalo lua le neva yaso le ngata folia peta foi mono mai Melpone au setalia peta o mai au setalia malu lupe feololo pe vevela ya kasi me or kau vevela le wo tato e ala lai oni ngali ata oe ne tato musika fa pionete fengai ma ngaluenga malo ile te mama se temi fa mai ngaluenga le nei fo yaso fa pionete fia moi lunga la wala stop yo fia moi ne te o fa le tono lo sa ya afa fele mo lo sa ngai tu mo malawa Kai mi foi ngei e whapenga on kakala foi lau V8 mai kango kur foi ulo nata vale. Ia lewo fau tuina o e koe kiki kango mene manu le malo. Tasi le natu la fono fa aulo mo tātou fai ungo ne tu sanga. Don't drink and drive. Ailu sanga lembu. Fantalo fatu koma ki malisi se fumanuia. Sawa leonge niwa fa ese manor se fumanuia fa tele fa tasimai le ne foi ya fiafi. Ya le ngata foi lea ina mua peniata. Le mafuta mai se fumanuia ina mua. Paptel fata simai ya le ngata fo so so ya telu fa si la vea. Lo fata prana.
Ayalana vania tolo manisi na fatunga mota tole lau me fayanga fasua sia tama tawa ilo itua ya maleteu temu seu valele kemi ngale we tanto teu te makua ifulika ko teu le valele yo aku kemi ole kirisimasi maleteu sanga fau o makua ina sala valele ekuza pele sa meano fa ela vai me kanga makua okay ya le varingola valele Matalo vatu se usoya asiava Antonia tuipea so ifo manuia asiava manuia Christmas maleteu sang fo ya tele uso mesel fatua ya bale no falo mafuta mai melepone au setari fa fo mole tu fantasio le tanto por calamio le mau fa samomoni ya pe ona yela utua mai lava fo ya January ya se pa ye mai fo le ni machine e wi anga fai mai ya ai ko anga se uso ingo fala yo Atalo fati ya etewati mareko so ifu manuia etewati lengata fo le fatalo fati ya valasi ulio le mau malitanto por calambe le ni fu vanga la fiafi so ifu manuia valasi ya pele ni se vale melanto mala vale mau malitanto por calambe malitetu le radio Samoa fuli mai vetelo ammo se fu valo minuto na tano le tule valu singako pese kirisimasi ya ofa pena na e mafa ufau po wa sa ufa nga le ni fu itausanga po eri kirisimasi le yangi me palu sami marsais tu umar case Papa ai po mai nani awa ole awa ni ile matamu wale ai se joela na tila le lupe se ie pa amanusila kirisimasi le uwa mataina wale ese osebe Erisiano umaya famanu Ole ua fia mai Yesu
Ole maiba, mani sina fatunga mo tātou o Kirisimasi au tātou wanga atu mo le Kirisimasi ma le tausanga fau le nei tausanga malo le ngā lulue, malo le onu sai fe au mga luenga le ngata i au tiu te whai tu tono lau ainga ia o lau anga i te whai ngā luenga ia mai se foi o le lua foi mata whai o i le vaaina o le whanau mo moli le aonga, piki le aonga, mo moli ta alonga so se tu ainga maenga la me whapena ona pisi i tātou ni tausanga malo le whai o le whaiva malo fo i le pelenga o whanau ia pe ona i le whai ungo ni tausanga ia nātou waonga mau foi se teimi mafuta le luar Kirisimasi ia ma le tausanga fo i teimi o ainga ia teimi o ainga mo fo le nava no e te alua i asiasi anko ma anti ma uso ma tua whawhine ia ma whaalele i le tau misa le sa whai mai a Februari ma mate o le ni tausanga ia mau kei miangi e kelenga kele ia vevesi a inga e whaalele koe whaalele ia nga koe vevesi fo i lele a makanga kausanga i karangoanga makai ma karangoanga oki ma whaapoiponga ia a maka mai aia le vāte lele na e ui o lele i le vasi taimi talu o na toi wha mafolofola ma toi auli a koe karangoa noru sua whamatai ia koe vevesi foi koe whi ai ngai foi ia a peana le whai ngore tausanga e kelenga koe wha kisi aku kisi mai fusi aku fusi mai ia le whai ngā whani tausanga whako a ke ia si whai whi au le va ai mai Wa sa vali aku le loko kasi le loko le kausanga ako nga le loko le fauma ai ala ile ke ai sa ala alu le loko yo wa ko obianga ngai fai yo me ko ike si fai fe au le va me sole mai la ma moele se fulu kasi ma singa nga leilo ai ala bo ba ya ku le ko ako sa vali mai ala sa mal makua maloki ale ko kero ka ke ko anga le loko suka ko mawalunga mawele le stumpa ia maua le ngungu e ko anga le loku al kelo ma e maua ale fa kwa la ku le loku ava men ko fe au ngama kwa e maloki ai au wala va ai mela fe au la ku la masinga mea fo le po ile ki or fa uma oia ava ko so ongo ka kalo mo fa manguir fe au do ala le panga ki e fa ku so le au loku la le Atala fatu sina leo malor se fomoria Cecilia tuinga mala le ngata fole o tesa teniseli we kalo fa o tesa ai wa mo sa me alo for nge kisi masi akere ku fa mai o tesa le ngata fo ile Cecilia kasi nge kanga ka uma ko I fa mo solo I mo le me alo fa Cecilia ioi ola pe le tautu ngani e fa pele ye mai yang wali o me le temi le lo malo atu pe ele ma se kupere kanga ya ngata foi le fa talo fatu ye pa anga ye no vai tu ile mafuta mai festival nga le tano fai ka sawa foi le ni masini Paulasi Piliati fai mai ola makua isekia ia Amerika Samoa alo fatu ya Paulasi Piliati ya manuia le Kirisimasi ma le tausanga faumo oe ma seu ainga ya le ngata foi le to telo tato bom paanga ya pe ona mau ma le tato por kalame tina nga wang o se tamai tai e fie fai fatasi le langisi mamanu lele ya le ngata foi le papa langi longo le matafanga ya pe ata ya le time o le break alo fatu atinga Iva minutan tada le tula va si ufakari kalila ukama o tu manu va pe sound ma por kalame ia afatano ino tanto por kalame le nalo noinga la ka ko we vai pe atale tula vadu
Nai whaafiwhanga Christmas mo tātou le nei whawanga la whiawhina wa tula mara tātou te mila wati 5 minute leo tana tālo leo le tula e valo. soifua o le siafufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima iwa tolu a mo, se kia Radio Samoa.
Ta lofa Samoa, wala tamaili Christmasi. Tele whaapitoa a le Papatoetoe Trading Center. La tau te whaatawina mai ma whaatawina atu mea whale fau ma second hand. Maua pusa tu, moenga se tino foa. Ma le telo isi mea whale. Susu mai i le Papatoetoe Trading Center. I le iwa Rangitoto Road, Papatoetoe. Pe wala au le lua fitu valu tasi o valu lima. Lua fitu valu tasi o valu lima. I feel lower so sad. Omega Ka. Omega Ka. Sabaleta umofie. Omega Ka. Fili mailo ile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Diabetes Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne. Omega Ka. Umalole keisile Omega Ka. O le R-Dash Travel, o le company numera tasi le taungo fio pasese mo whemalanga inga i Samoa whapea le malanga mai i Samoa i New Zealand ei. A whea de loa i le ofisa o le R-Dash Travel, tasi valu lima Great South Road i Marurua. Pe vili mai i le telefoni tolu iwa lua o wha o o. Tolu iwa lua o wha o o mo le R-Dash Travel. Ua lata mai le aso e whamanatu ai le whanau mai o Yesu ro tātua ni whaola le pepe o Kirisimasi. Po e mai se video a oe malo ainga a o usuina se pese o Kirisimasi ia o matu manatolu se furu se kone. Lafo mai le video ilo penga ta whailangi radiosamoa.co.nz/Kirisimasi. A mata nei roa lau tama whainga ma vawe lafo mai le video e whaangata le aso lua se furu o Tesema. O le a whaire se i le aso lavanana ili se furu le tai au. Wha mone whai tau manino a iainga i lunga lau penga ta whailangi radiosamoa.co.nz. Mo nisi whamtalanga whaafsota mai le ofisa i le lua ono rua tasi lima iwa tolu. Ia manuia tele le Kirisimasi ma le tausanga fau. Mai le poulenga ma le whaingaruenga ale Radio Samoa. Tasi lima iwa tolu. Amo. Le watu la mele tatu temi le wati le nei vai ngole fiafi ya male tautu al Radio Samoa suli mo vitolu ama watasi minute le wote ali tu la valu. Amelia Mikaele whaataile whaatasimai Cecilia Twingamala. Ma lolo si fomaruia whaatalo whatu ropena pese fea. Le ngata foilea sau leonge niu a whaese soi fomaruia. Ya, le ngata foilea whaatalo whatu ya Paulasi pilianti le maumalitante por kalame tina ngawang. Ma lor se fomaruia whaatele whaatasimai whaatalo whatu o tesa teniseli le mafuta mai le nei fuwanga le fiafi. Ia maletato por kalame malo la verso fomaruia. Fai fili maua malo so fomaruia Nicola ulu fa tele fantasy mai. Ia maletele o tato pa anga pio na yele tutua le Radio Samoa se fululi mai vatolu amo. Ia maletato por kalame o lewa ma fatase malesunga le madu le malo. Tu manuvao siki asiu ia ole tato matanga luenga le official leo New Zealand nei. Ia pe ona masani le tato por kalame ma le tato whaatantala noanga i le tailua vai aso ia mawhatanuina. O le toi whaamanatu mo tato o tato wangatu ia mo aso malo lor Kirisimasi ma le tausanga fau. Ina ia awa ne i avea taimi ma aso whaapenei o le loi matamalingi mo totonu o tato ainga. Ia avea aso whaapenei o aso fia ia ma aso tato te tala no ai. Ia maua i le file mo ma le whalofani i to tonu o tātu ainga. Ai wha mamau la tātou ma wahenga leo le loi matamalingi. E mafua mai wha lave, wha fua sei. E tu tupu i lungo le awala, tu tupu i lungo le matawhanga, tupu i lo fale, ma so o se no fuanga. E a afia i le ola ma le soifua o nisio le tātou ainga pio nei. Whalawa i tele le tātou tala le na. Ia, ila ua whaatasi mai le sunga le li malu le malo. Tō manu wau siki asiu. Whaatalo whatu le ava manu whaalo alo le sunga le li malu malo. E le avisea au fōlinga la le lei. A mese au fōlinga ata pe o nei ai. Ia, ai o ngolo usu marikai au le ongor kai au. Ngi lava kene i o le whale a tō manu wau.
Usai aka mai fafo ai mo kuai malingi ana i makoloko ia te tonu le fiafi fa fe lo ima fa tal fa tu le pa la si o le tatu tunu mo me tatu fa sala longa so la va se tafona nei ke lope mala nei tunu ia mai se fo ia ona pa ia le tu so la va se fa ta faita ulanga ta mam tina ma tua le lo le tatu tunu ia mai se tatu panga masani ele ngata i New Zealand ia o Samoa fisio tato tunu pele Australia manisi fo ia tunu o lalangi o lo mo me tato fa sala longa ne fiafi ia fa talo fa mo fo lo fa tu fa to va i le paia ma le manur tato tunu e fa pe fo eri la sunga le ele se coupe ele fa medicina mo kwa ele se coupe a o fulele mo moele la ulu a ele se coupe ele se me pone on me ngai pa on me sili makau o le mau o falling of fia o lo a pe ya le se la ka la le aku kai pe ya fe merlo mo ku au dan kiu a makiva fia io ia ia fa kamali in makiva o kongu ro manga ko na su ska kupi mangai o da fa in kapolo kai no mai Pat kapoloka. Kongi kupe kwa mvenga. La isengi ya or kupe. E uma kwa ma ba kwa makawe se. Ngo minga mo ka ku fa msingo. Ai murmulia kula wodi yang ka. Fa pe me la va nga pe makke ya la wodi. Ya malori le ngalue malo fo ile tawa ta i ni va yaso. Ya pe fo ne fiafi va te le tu mo se ta fe lo inga. Ki nga ngulu le la va. Ki ngalo fia ai tu ro fu fa fonga le ki ngalo makiv ke vai lo ya e pe yo ke midiongi kai la sa or ka nga ke pipi io o lo ke pipi mai lo ya ke we fa fo wina e te fa fo wina pe o ai o bueno le meu ke pole ke u fa si dai va pe ke pipi ya kia ma le maluma ma sa ro sengon ma kai ma mianga ma fonga mua ia no winga la woringa paulu me ke e vakula uringa ya o fala ki nga ngai lo ke le ngu ala la vakua fala au va ia o ina malo le nga lu tu mon va malo le on sa i fe au nga luenga ia mai tanga tu fo ile wa yeta to ile fa i winga fe au nga luenga to telo le tato tinu o ka wele malo lo ele malo lo ka la ka fair kala fuideti kari ele langi se mungi o ka se puse manolo le dai ele le foi la le manolo e fai isi mai foi ya mi mari mari so kula fongo marke no ngarwenga e ka nga o visa se foi singo fongo fora ki foi le ma ai lo manolo ya e ko fa no ka man makinga ai manaia ia vaenga le e tano ele ne fiafi on o le upomonia ia e ne mana mi e le tatu tunu ia vaenga i tau ia o le fa le kongu e te mini so mo fai si pisi o lungo mangala so ai le ai ma se i lo fa le mu o le ola ua ka vana ke mingi pe u fa ke linga so no mo mo ia tu lo le ngana fa ngaina so ngo fa le ma fu fa ai o le ko inga winga fu le o se se ya ore si fa fu so anga no la wala mana tu ola vai te mini nei o fa si pisio la wala ia ona nei le na fa ila fo no o i tara to la wala papa o fika fan ma fu le te mini no o ese mai ma Wellington ko kia i kula i le pisi le na pisi e foko a ke anga sfuma le lua e fika fa ma fo le i te mini na o le ua mata o ni wa nei le na fa wina le te le wa onga na se le uma ya la onga le ni va yaso o no winga matu a la i for ka mai giki fa mai e kuide o fua onga ya na lu e ka fa mo uma ka ko wa onga o le vaenga le se le fa polina tanga le ngono le pisi da wala te mini ai o le fa no anga fo o le awa mata le fa ungo nei tau sanga
I le to tele fo I la to ma uli soifua ma la vevea. I lunga o tātou awala. Ya. Ma lo whaptaia tu manu wau, ma na ia le vaenga le ua e sau no i. Na e tā ua le mele o le mafau ta vale lunga o le awala. Tau ana tui whapanatu le tātou tunu tu manu wau. E tātou te le o wā aima tātou I loa atu. Le tele o I lātou o whea vea ia mea I o au penga. I to tonu o ta vale. O la se fo tuanga mo I lātou fo I e vai kuro bo. Sasi mai se ka avale, mai se tupulanga. Kam fai le kurim, kam fai e whawhiko ai kamai. O la se fo tuanga mo I lātou. Na I se whalawe na tupu I nau tau sanga o mabai atu le na o soi se tasi o talabo I wafu. Ia e le na whamanu o lia I tulovo I whawhonga le tunu le naifi. I ngai kau sanga o mai kufa ingo kawhi e risili ta avale. E o lau pomonia. Wa wifur ko kingi kongu le ala. Wa wifur ko kingi kongu le apa pisi apa eling. Whaonga e tangata. O ko inga mahenga ia le ua ave tangata I tono tāwale. E leo I o la ko pa ukuro fui le ngana whawhai ngofi. E whailo mai ai I mai tauna watu whawhau tuanga I tātou tunu. Aua le kulia lo sao I lungo le awala le te mine nei. O le polenga fu le wo ye wo uma vai ke mi sa fe I ma ala tu lo a wo ye fana wo ye naifi wo ye a upenga wo fa nga ina o no winga o le skanga kala ka fia tu e te fiu e fa sa o le mafofo a wo fa ya si ovo le lungo fo ala au fa sa ina lua o lo tang fiel ava manusi o no winga a e kau mo fai o e lea e te le o nā mai e kere o a fai ne se wala o whaasainga e whaasa o sa o le mafofo o kanga karia. Ia. E laki pe a ngā wai mai a te oi. Lua, o lo iei mai lātou, o lo iei ngase o le mafofo. O lo I tutonu o tā vali. O le te leo taimi. Lātou te le I loa, I leo ngā onga o soli ngā tū la whono lātou te whaia. Ono o vaenga o lo a fi o lātou mafofo. O no winga la. Mana ia si tua finele na wala au mai nei le audi. E pe o le ase tūlanga e ona whai e mwhena li potia. Mana tu o le tasi o lima. O le tātou numero e lea te li potia I vaenga whaapea. A ia mauti no foi. Ia pu le lisi ato le taa vale. A ua foi la le ver pu e no le ato le taa vale lea. Ma vaenga e ono la vea I lo sa. Ono e whaonga ina le telefoni. O la vea whautuanga. Awe ke kau muli ka vale le ni ke waka kai o ka vale le se vaenga pongi sa ma se awala ele ma fai o nga ki si piko ia e fa sanga mai lo fa tu pul fa la velave ia e fe mercala se o kama se o la umi espala sila mo lo sa nga le mu o le to chelo I dato o le o fe o I ma fe avia I yalo ma fa na o fa pe fo I ainga e lenga o ia fa inga I le vale o lo na winga la ma le si vaenga e ia le taimi e ke kudia e lo sa e ke le ilo o le o folo atu tangata le ia te o lo fale muni ane e se soni ngā tu la fone o ne whaatino ina lo na winga la wa ile mtanga luenga le e te tauna bala au muamu ai au ke kudia lo sa o le silia vaenga e o tele I whala velave o lo tupu le te mini nei o le wo sorko ko dungo ka ko wo so le ita ia ona felavisa I le oni se whamtalanga o whea ia mo o I vaenga kulo wa fo I le refia wa kui mai le lima o le si lesi whape e o mao si ai lo lima whape e o mao si e maleanga se me o fōringa o fofonga tulo ai ke le I o le avano e whaasau I nai o e marasaunga le muolo wainga pe kango vini mkanga luenga kui le lo le whaina la ko ngaruenga o le ko kongi la wari inga e o e vai vaenga ia o e lava ia la ave ta vale e o fot pasese o le si me o mai tau ina sa o le tene o inga o le alu ka vale le lo me la ka vale so le ka kui di ma fanga u ku I sta vale tala no le fana o le tauna fa ia vaenga o so le ka la ka vale ke sa pa ku o ke le lo ma fu ai le lo fanga o le ku o le si vaenga ia e le te taua ona ovale foi numero tangata I tauna tono ta vale o le sfinga menga ka ku kere lo ia mantu fo o ia tu mon wa la fo e so no a fa pe kui lima fo ar kamba markinga ar I ka maki kongor ka fa ka e fu ka maki sa leia wale sila le me ku o le ke ia I le la via ai kere lo po
ai le lo o le whānau le lo whaia. O isi a vaenga te tauna siri sele le tunu. O le isi vaenga. E ke osea koe kurilo usao malo mangaku ngar ko kasirikangaka. Ai kere roe ko kele la tole mona a fia ila ia leo o malo ai ngamare sa ngalemu ono lo fatamala. Te mini tu manua. Fa o Sofia le unga tau ta mama tina lo i le fulu lai sene. Ia. E alu fel fa tau. Pe alu se fe au. Matulanga fa pena. O la malam lama le le al ta mama tina. O nisi o le fa na le se lai sene. Nadi. O tango fia le ta mala ava malo si tango fia le tina la ava malos. Tu lilo te mapo tina le fa na. O aku i e fa ka. O soli tu la fono. Soli tu la fono ma ia ilisi vaenga o stupu mai vaenga lea. O le lako la kali ipo lea fine. Pasi mai le fale sa kau fai fa kau. Ai alu ilisi vaenga. Ia ele le pe a mau leo leo. Ja. Ai le anga pe ate ua la vea le ta avale ma wai se so ifua. Ona o le fatamala. O lau mata fai o i matu. O le fa mautino le le o lo iei vaenga o mana o mie tonu o lo wai. Ai a fai fo e tango fila ve malos. E le o se excuse, e le o se vaenga fo le te alo iai. Lo fa pe mai o nga kundi ai lo wa fini. E te taua o na faia mo lai sena le whanau. Mana tua foi sau. E ini si o tato o tinu o walau mai. Ngā aru lea ka lii, po lea fine le tāwali. Ai sa vali mai le whale ua koso e ka vale leo. O te leo whanau, a whaina maua leo leise leisenge, e mauti noa, la o iei ma le whaatanunga, e le te tau na toe tango fia le tāwali, se i longa lava, e maua se leisene, po le leisenge mua, wa lava le matutoi le na e se le whaasalia, a whaila e leo stai, ai kaunga a veri kāwali, e ke whiu e te whi nau na mitanga luenga leo koe whaafoi mai. E dus fulu valua so le la loka kako ka vale mai e umalo foi le vaenga na tu ai mala fini pola tali i no mol fam jirunga sa yese ta vale sa matu ta ofisi ta si to sanga sa ave sa tali i le se la sini ai makuwa o nga har kama ya kaule wa yo wa upuanga lo fa nga taule wa ya mo yanga avele sala ile tali ile nga ave mal kalosanga oi ma mai ainga failo le singi unga cancer ile lo sala o la mfeng fe mako ai ma tu sale ka un kupule me ya a faia we fi paki so so taxi vai si moria oi alonga e ma nga yanga ingo fo yo ka fol fale fe singa malolunga ka fa wai ta ma fa ile ma malosi a olo manga ole avel fa na we ke aloi na yem fenga modi me ol fale ele se le singi e te le ale avano te tupo i whale vela pe. Mua, ele i a onga i la tau. I tu la whanoro nei atunu. Lua, ele o iaise lai senge mai whaasa ona whelua i pe a le seu lai senge. E o whailana i tātou ainga to amalanga mai Samoa. E eser whelua i lau lai Samoa tulo. Eser whelua i lau lai New Zealand. O Samoa la vai ia 5 kilomita. 12 kilomita inisi no fuanga. O ingei. E ke a maka i le 5 furuanga i lunga i selau. Be selau se furu. A me se lava lunga o moto wai i whamon mole i rina i tātou mātua mai ngolo malanga mai whafu. Wha malama la leim, wha mautino e malama i tū la whanora ne tunu. O anga whiringo vai ka avale ua pasi le moto wai. Le mesa kau ngā whei. A koe kau aisoro muri kau soro muri mai kua. De kau kupule mea mana tua. Sa i eisi ta maola tunu na mawari so i fua i le vaenga lea. A whaia ua pasi le awala le sa kaunga e awhei. Wha wau pia. Se i e awhei lisi mga ala e ke koe fo i mai ai. E siri lau awhei lisi mga ala pea i ngā lau ka awale umar pensingi wal me renga i fi awhei. Ngā rolo ngau e te alu i pensingi rea ka whanamoto wei asoro muri mai kua so ai se ka awale lau ta awale. Iona mawai o le soifua pe a whaina i lo saunga re mu. Ona i vaenga la i tia, ma le si vaenga whaman mo le saunga whafonga le tunu. O va ai ala te mini nei, i le kele o kako kawale, wa ia kako muri langu inga, o i langu moanga, langu mea maka, i kokongu. La au kiri si masi le mea. E whaasaha. O la ulawa whauta, o nafi neno vai ai, sau le skawale. Moanga,
A o vaenga o le taavale, e le te tau ona iei mōri. O le o keilo, e ke whiu e kara ke pelo mai whemei o ka o mōri an au mai ai. I ri ai. O le man malama lei an tanga luenga leo leo. I tu ai ngā mōri e au mai whaatasi malo sa. Ai a whengi me whaapopo. Ia o te alofa i ate oi wai. Ere te me tawa whiurum tanga luenga leo leo. Mai ono ave i se an tanga luenga leo leo vaenga ia. Mai whase lau fo i lau sala. Pea leo stai. O le tu ai ngā te uta vale le nā le woi i tātou le te mire tu manwa. O, tai ei le vaenga lea. E tele i lātou e fie whain me leo te uka vale. E ta tau ona lātou sila fia o ni usila le woi i tātou. Sa ole. Kai lo i e sa mo pe se tu la fono whapena. A pe ona e sau no. O le tu la fono na le i tātou. Ngā ore ka vale lava o koua. E whenong nang wai mōri. Ia marka vale le fuimu ma le ambulance. Ia, pa wai o ta vale. E le lasa mea la whenong nang wai fu mōri ka vale kako. Ia, e fo ia company whengaruenga awala. O le e mōli e mo lava ia whaunga ina. O la ua whautuanga. Mō i la tō o lo o whaia pisi nisi ia. Whai ma se lo whai ngai kangakalanga ngai ke sila fia. E whaasa. Ia. O le ako kongi la e lista ngata le fia se lau pe e fia a fia ki whapi e mori. A ngai ki sila fia. E i liko mai le whaatanga ina. O lona winga. Ia kau kua se u whawhai ngofi. So le wei kau whase. Wei ki ngā ngai wea kua me whasa ai whapi e ska awale. Mo i la tau e ona ta awale ni. Si yaki mua le tū la fono le atunu i nei awala. Pe ono matatau na whapi ina vaenga ia. A le ai. O la ufautuanga. O kula whaunga, kula whaunga. I le te tauna e whaia. O ia se tau whisota inga tu manwao ma whani singia ia whaia le whaia le kofpo le Warren Fitness o le tāwale. Ina ia tau fiai ia le issue ino le Warren Fitness i so se tāwale i koe ngā mōri whape. Lai loa le leia. E la tau whale insinia o lo whaia pepa nei. Ia vaenga mai ia inga e whaasai nei tāwale. Ona iei vaenga ia. Vaenga mua. Sa la eko. Sa kako se upovi. Sa kako mōri fu e pingi o whi au kawha. E sa fu ia tātou pa uvu i o vale lau ki kele aku maka avali. Ai le ingi kari pa, kari pefu. E sa fu ia tātou ta avali o pa uvu i o lo iei ngaki fu ia maa ai. E sa fu i ta avali o lo iei mōri whenangunangu wa i fafu. Ai le o ni vaenga sa sau mara ta avali. Leilo aku ele aku umaka wila. E sa fo i tavale, e whaisi pongi sa ke leo kiwaka. E leo tutu. La i loa le lei i la tau nei. Mana tuala, e iai le vaenga, e mawhai o na mō li ai, whale insinia, leo lo lako whaia ia pepa ia. Ma lo lako i loa le lei, e leo sefi. O na waiei nisi la tau lea na mō li ai. Ai anu nei i whale insinia, ngei po vaenga le VTNC, ma le ei. E te sila fia e re sao hai. O na lai whai male wha maoni. O la whautuanga i la tō o iei whale insinia. Wha moni. Se whai male wha maoni ngā ruenga. Ai oe wale tō telo i lako. Ma le waku ware pe pafu i le e le usi aki a whale ta wale. E ta tau o na whai male wha maoni ngā ruenga. Wa aku po pewhia. E koe fo i aku ia oe. O le sin na vaenga. E telo fo wa telo li si vaenga e tupu sau. O le o i la tau e ave ta avale i e whaling singia. Lai maa ngai a le lei whasoro akua. Nga umar pepa mai lo whapi. Ai a mawana anu tanga luenga leo leo. Ku sa pe whai mai o ngā waile pepa. E iai le maalo si anga whaartu la whono tanga luenga leo leo. E whapi e le stika i lunga o lo sa. Pe pi i rola le stika na lo na winga. E aru e se umamea ngā. Ai ave lo le VTNC. E lai asi si whale ave ai. Ngā le VTNC. O le AA, po le vinsa, VINC, pa ngā whale mwhenga ave koe pasi, o lona winga la, ia e ki kilo i se vaenga po se lautala anga i lunga, le tau leo le ato e titongi, e koe whaiere pepa, kusa pe ke whai maisa moa, nga umanga whai le pepa po le Warren Fitness o lau sanga ngafi. Ai maua le mtanga luenga leo leo nga tasi vaenga o lo ilunga o le taavale mai le o sefe ia ilunga o lo tūlafonu. E iai le malo si anga whaare tūlafonu le mtanga luenga leo. E kenso le pepanga ia e stika lo molousa. O vaenga la ia tauna si le tunu wawalanga e tele le tupe alu wai.
e ale faia ma le fa mauni ia pe ale vai fa le fa tatu ta vale pe ave faia tatu pasinga ta vale pa wale me foi le atu monu vai fa tete ye tatu ia fa fale singia a misi lava tatu ia Samoa maybe ye foi muni fale singia o papa la ni o ma lava masaninga ma Samoa na ni pa wale me fa tete i nei te i ua fa saina le malo na to isu mai o to ni pepo le water na fitness ja sa le ai sa o le vins VTN set male AA yon kelele o si kupelusi o tatu no fatamal o wale faia nga luenga lungo le masangi a wa a maua mtanga luenga le vai nga ia mfeno lipotia le mtanga luenga fe malanga i le NCTA e ke le avanoa e ono se ina ilu le singi na si le fia le tunu la to o faia la to fale insinia la to faia pepa a fai foi kere faia pepa Awe te tango e te whaile aku kongi aku le fia sena e whai pepa. Ai aru whai mei resi kanga kare pepa. Kuli pia kanga kau le tunu e whaasanga i mai lātou nei. Ona e awane i tau wale ai lo suafa po lau pisi nisi. Wa ai ise mereanga. Ia e o aku mkanga luenga leo leo po le maa lo isi. E sola e lafi. Olona wingala. A whai se a wale fia o ki a ono lo wha maoni lelei. Ia se whelau pisi nisi. O vainga le tauna malama i o te role malama e tauna tui fa mana tu le tunu o vainga ye ono afia o le sia po le ngasa ele le mau e matanga luenga le lunga la wala pe le fo ile ko kentu ai le anga le la kurka vale le saula via mau le soifu ai mau e ke le yo vainga fa le kongurka vale ale nga be pe panga fia o inala te le lewa noi o no mōli e le whamsino ngai lo le whaia mal wha maoni ma lo whatamala le whainga o ngā ruenga man kua o le soifu o le atunu o le whea vea i tono o tātou tāwali o lo nauinga e tauna siaki le tāwani e ia isi vaenga e mawhai o na whaale tonu ai o lai mawhai ana na isu le pepa o ia isi pa o whai o amakanga kau le pālengi o la murumore le spiko lai ok ai lo vaenga fo le tāua e te tāua mese lava vaenga i o tā ofi a la murumore kere pau se wha murumore le kau wherbo i kāwale nunga la wala ai lo le vai o kua wali me kako wai a fo i e ala e ver pipa te le a whai no lo soifua pia o ina la bea tāwale ne e lo le inga siaki si mea tu manu wao tātou fui Samoa e le tilo le saunga le mu ai tilo paware me ia maua le pepa peila ona e sau no i e tu manu wao ave pe wha mo tātou i mea te tau o na wha le leo le tāwale ia wha pe kere whaia mea ngā wen kere lo whai lo kōrua kere lo whai lo whanau kere lo whai o mātua wai e lena o e tanu tāwale vai le lo kunga ki anui i e whaia ma le wha maoni mea uma wa tātou tangata ki usi anu i lea o ia fo i le tātou porkala me le tunu kan kuku ako yo o ka fo walo pomoni sa mo fa fonga le tunu ile ia ma se vai ngo so wa ka ma ilango ngo ka misi lo fa ia oi pe a o ilo ile fa ma o ngila me na fa nge ke fa male lo wa kwa ka ko sala pe fa mai ka ke a inga e ku wa kwa so mo kwa ele le ya so ma ka ki o lo na winga o fa ia ile so fi fa ku pe wa le mo sa pongis alofa o fa ia mana o va ngala ia tan si le le tunu o lo pomoni o le makoi ke lo la feo ia poloka o le afai mako poloka ai o kere ka wele kun ko e ve pro io a we fa maong ya we ele ai se meke ya le si anga in ke wa avec fu ko ngola ko tra we ke ya si anga le mo era ku fu ke ia le kuskus solo ne boilo mo make ia fo ele ia fo ko inga me ku kia ne fisi me ka rua ke u kweri di e ko fa sanga le spiko o walo ia ta vale u mun fa tula ngai ne ku di oi fa ku e me sia ki da ka ai wala ga e fa yangi va nga umba wo e si da fia ona mo so tu la le fa maungi e o fa leo e fa sala ntanga dwen pe ai lo uma pe pa ka ko ka vale ma lo soli kula fo ngi pe mai le ku ngu soli ia la fa ila ma ko fa fera wo de io o ki fa sala fo pa pro pe fa de ko io aku i se sala rapo o ka ma fa pui sa de sa ai e o fo ia ke a o fa le ko
o te tonu e te tau I leo na whailinga anuenga e whaasala inga ia o pe ai lo o usasi. Walu pu moni sa umar whaafonga na tunu. E iei fo kai mo ke sasi. Keli. Keli o. Kiang sala uma. Ele siang sala gi pa siang sala kiri. Ai o me o vai ni tau na series fiel tat o tunu. Wa whaia nei vaenga ona o le saunga le mu o le lautele. Ele nga ka fo ia langa oi. A whaia wa ele popole o ia oi. Se fa mono mori. E inga I ka ngaka o lai popole I o lako a inga malako whai e la fufuanga wal saunga le mu. Malo whaftai tu mon wa mo le tapo klame ne vanga le fiafi. La a tatala le tā leina I nei minute. Te rola tu tele ni la tu e fia fasili mai. Ia matulanga pe ia ona fia fasili ngil ni vanga le fiafi tu mon wa. Ile telo ata por klame ni tu sa. To telefo ila tu fasili ngil. E ele mena tupu ia mātou, awa fiu e vili leo leo. E ele mena tupu le mātou street, awa fiu e whaatali leo leo. O le ale mafu anga ia lai o na tuwai, le tali atu o leo leo, po maru le malo, I le whaalavelave lea tu monwa. Ia. Vaenga mōmua. Ia. O le kafa solo mai vaenga ni si le fia le tu. Vaenga mōmua. Anaia. E leo lava mkanga ruenga. Faisisi o kia kako le lolo te mire nei. Lua, o le upu monia, ua wha tupu la ia, soli ngā tū la whono matu ia. O ile ave ia ile wha mua al mtanga luenga leo leo. O wha lave wha fose I. Ma soli ngā tū la whono matu ia o loa fia ile tunu. Pe ila o I sao. E ave mumu ia ile wha, ia mankua lao. Ia, se uwha whaingo fia. A sau uma vili e se furu. Te mitas. Kei me kasi. Au fusu anga ke kele uma ia. Tilo leo mtanga luenga po o fea le vaenga e mana o mia tele atu nei leo isi. Avele ili wha mua mtanga luenga. Ai le wha apea ua musul mtanga luenga e atu ili palau. Leai, pa wala la whautuanga e aso atu vai malu I ngara tātou tino. Wale a wa ufo I le tautua al mtanga luenga inisi o taimi. Ia ono whawhita auli ni pa wale la whautuanga a wa tātou te whiu ngō fie. Te tau peona toi bili mtanga luenga leo leo wa ale o akungi. Ia kai au e le vaenga le a whataita. A vili mai le tunu o lai fufusu ngali I pa ili marka I media. Ia e tau mawhai al mtanga luenga I o ai a ke ua e koe wala au mtanga luenga whape o lau waru kamalo a le ua sa wari finge au wala. Ua le o se wha lawe whaafuse I o so le ua koe pa uma ila lo le mana o mia le sa iai. O lona winga a kongwe le o mai mtanga luenga le teimini. Ai olo li singa luenga le manga mia bawe ai iai le teimi e toi o mai ele mtanga luenga e wha waulu susu e ngol vaenga ni wha pele tunu son o maa wala o male koe o mai ia o langa iei si keimi maa tau teiloa o le saule kai au pole au le kaui ai a saule le vorpo e mau uma mai iei I de whani o lona winga la o tatou te fiu ngō fie tau pēna wala au pele mtanga luenga leo leo ia a whai e pēna tatou tala noa a first fawla fafuse e te tau ana wala au mtanga luenga leo tas ai le ua ufa mon mori o le upa moni ana e le whape o lo so le fia kari o la wala au samo le hai o le tas lua sumar whai tu la e o watu ana mtanga luenga leo o auia e munu whakapo kala meu malolo ai le mwhai au na le talia le telefoni e talia le wala au mai le tunu peitai mo se fesoso ani I stemi vavi vili ni matanga luenga leo e o watu e tali I fina ngalo le tato tunu pe wala au mai Mana ia ta ua tele la o le mafuanga na le no fisili vanga le tu mo vale to tele la to e vala au le vanga ma fisili mo vanga le na lo no winga fa fo male tanto tu e anvele fa mo mua al matanga luenga tu mo va mo matanga luenga ele fusu anga la famela wa papa I fanga po la wala vesis a le fa la vele saksa ke lo makur ko inga wa ko fia aru ko inga ko va ko si chang fang e mo ia ai le teimi o le popo le aso e asia I tu mon va man tanga no mana tua e ai ni sio vesinga tono ai ngo fa le ngaina I tar fa te I porta mai e me afali po ka ikioaka e va tur fa le fautuanga le tanga lenga ono le wilo o le lava tato unity e tu la e ilangi se fo ko ka fa kai o ese mal fali
o I se vaenga se fei o ko alo nga a mawhainga kule nga ku I whafo le pe loka I whafo le tangata vaenga whapenga e a batu whautuanga ele matanga luenga leo e molo songo le mui le taimilia ai se imboa se avano o waku lea ai a whai awa e si la fia o whai so ai le o akua o lau ia ta tau Samoa a vela o whasea a vela o whai tionga a vela o whautuanga pe a whai a lea o whai a si telena e vidi ai le o watu mtanga luenga kala ngola I a vela o whasea se i au mai se tali o mtanga luenga pe ai se a sa o le mafuanga o le o watu wai ia pe tali e lo fine ngalo pe le Mana le wata tala le malaina mo tolu fitu tasilima iwa tolu ai se fesili e te fiefsili ngel sunga le malo ia tu monvao le wata tala tu le leina mo o e ona fesili ngia mai le ia asau o ke fsili ming mea no faring maku le se mea io ola mea no fare la bakolo ke lo fa ya pawanga ma mea no fa e vidi me se mea lo fa I love you tato leina no te tala mo ele nei vanga la fiafi ia pe ai se fesili te fiefsili ngia tu monvao ia au ta fatali se vala o lo o vai to telo na tunu o sa vali la wala o nga e se le se fio le vai nga o working savati nei te wa fielo sa ngole mu malo se fu o fo I ke ia si ai nga lo wa fe kula ko pa ki a kere masangi o e whaia le vaenga o no whaisio ona. O te whaia le vaenga o no a fielo songa le mu. O vaia tele lava o tai au leo te usi nga lunga. So, ke vaia to tele leo tunu o la kifa solo I au ka whole awala. O le whautuanga la vaia a whai o iese no whaanga songa le mu e tau mawhale le eile le ava I stono lo la po lo mota po nisi o tau ainga whaamol mole whaonga. O tātou te sona sa bali la wala ona o whai asi whatuputupula ia o le tele I la tō whatino ina ia sori ngā tū la whanona I o le sawaina po le po la sauts fwoi lea ke ia le ua tele la umalo wale le la wala ke ua whai nei whailu saunga le mumalo soifua ia o fiu se ua ingai whatari mai o le si vaenga I nei whatlavelave ia na tupu I tātou whakalapu le na lave vea I nisi le weekend ia o le whautuanga lava ia a whai ua ovalu o ngā tongu e le whali Whakalapu Samoa le te sauna ia ia le na o whakalapu Samoa e o fwoi taili siti tātou whakalapu pālanga ua pei se no whuanga e whai e fusuanga le o whai isi o la lava la whautuanga le tātou tunu a whai ke si la fia ua whai a si o whasuava o kaunga e le whali o tauna tala noa I la tūna whakalapu po whamurmure pe mwhainga vili se taxi moa a o lo kam fai le fu le ke su e lifi ia e ke su aku lifi si kan ka kere ma sangi te we a fi ai po lo sai fa fo e fa mo sai fa fo e te le ava no yo no fascina o si pe ku e si o lo na winga la ia o le si me la ve ko fu mangai farkala o ia e lo fa kamala o lo na winga fa mo le Samoa a ve ala fa mo lo so ngale mu o ke polo kai ali siaso e ma fai ona tau mo fana ile ava ia ai mo ngeia sila lo songa le mo ngai e ko ia uli ele siaso fo wa e fa le kongu le valia ia e te lele ava no afia i oe le si vai ngau le ana tala no ina ma ele fase anisi o avea tātou whanua tānu manisi o vai ngau lo fai e tātou inu ngā pia o le nofuanga le nei, o le nofuanga e sā ni tau mawhaina ai, le awa maalosi. O le nofuanga fo le nei, e le o se nofuanga ke la ke wha I pa o e mawhai e iau ko ngaki e po aia, le ai. O le nofuanga le nei e lolo, i le tele nisi o ai ngau lo a sia nei o lato ai ngau o whai langi le fōlaunga. O le hafo e fia mua singa kai mio I la ko mo lato ai ngau. Se I whai ingi si o vene ngā vāo, I a kalakalangoa, whai e se me ai, au lo wala kula lea mo winga I a whai lau ko ngaki ma whai I a iau pa. Au whautuanga lea tunu vili mtanga luenga leo. Au waior kai mea e mawai o mtanga luenga leo e whai ervaenga le e ongo masinga. E loka I ngai lau ka vale po lau pasika. Au I foi, e te le ervaenga ono whasala I nei oi, ma mōri ai oi, I lou tau ma whaina leo le ava malosi, I no whanga whai tele manatua,
o kako paka, o taulanga whaatau, ia e maise fo i tātou no whanga ia o whanua tanu. E le ka kau mawhainga i nawe manos. Ona o lo ia ile sā, ale malo o ia a tātou pitonu uvo i o lo whaasaina o na tau mawhaina i nawe manos. Mo i lātou o lo ina ia no whanga. O wale kulia le sao. Ai a whaina i o e malo saunga le mu o ngā lo whio i tonu o no whanga ia. Vili ni matanga nue ngā leo leo. Ina ia e se nei tangata nei pe whaasala i ngai. Ai o te tamu whai fu lele te kadia ko e te wha le mafu vaulengi ke ua whai ngai lo i malo saunga le mua lo whaatali mai lo mai. Mana ia vai ngai atu munu vau e sau no ie. Ia wai mai tau ina fu ni so ila te wea nga ia ima abet ava malos. We ta ua ia no whanga nei. O le sino whanga pitu i silio na tumutumu i tātou Samoa. Me sili na tātou umalawa ini o no whanga i mta whanga. Tauli. Le o tātou wanga tu mor whai ngoni tu sanga i tele na nga i tātou mta whanga. Lono winga, tasi fo ilia no whanga i tele ina whaapapu e misal tātou tunu. Ia, e tele la i whaafitau le tutupu ai. O le misa. Ke ia nisi inga o e papakio ku lako papakio e ko kere masangi. E a whainga mai ai. Mau e mara soifua ma la matia e saunga le mu i leo au alai onga. Whai ue e sila whiu e tangu whia lava malos. Ue ke aru lunga, ue ke aru kongo le vai. Moi lalo le la au. Wa whao a lunga le kia ia a. Whaalonga i o kuranga au lunga le kia whai se malolo. Malolo le le, koe ke ianga o malosi. E ke i whore ngisi koe o lake mo o lo wai. Ia loa lama i ngā Mana tua o le vaenga leo o le sile vaenga. Le ua mana ia le tau le whanguta. Ia. E le kaunga ko ka mawhainga lava malosi a o i rungo kako vaa. A wai pe whai mai o le a le o la wa ai a whai o e whaasua a wā ia ke le lea whai ia o le si vaenga e te tau ana avio tātou o whaola pe a o e whangoka o le maka whanga fu i mo i e whamenga ke kūrunga re papa fu le maka i lau ofi e le tau ne e tangu fia lava malos e te le lava no e te uno male moi pe ke ua e se e tulou kaururu se papa mai a wakua ia e leo se taimine nei e tauna tupo i vaenga ia o lona winga la te lea vaenga e mwhai ona alo fia e mwhai ona pui pui ai pe a whai lea e kere kango fia lava malosi a whai ue kango fia singa kasi singa rua wala valanga a leo le kasi rua pusa tasi le lua whang pole apa e fua lau tau mawha pe anu tau wa teimua sola e leo whai atu le mtanga luenga leo Samoa e sange i ngupia le ai. Manino e tau mafa ma le fuafua, tau mafa ina ia awana i soli e tu la fono. Mana tua o tātou whale pia, le ua kāpungi le iwa. Suli taimi. O tātou whale kalapu, o le koe wha, o le ua kōru i le babeau. O lona winga la, usita ia tu la fono nei. Mo i la tōlo o whaia la tō whale o lo whaatau, whale o lo whaatau, i lava malosi. Tau ona tau usta ia tu la fono ne. Awe ke mangu le kupe e ka pungi lau whale o loa mana pisingisi. Mo i la tolo i whale kalapu. Hau ole te taimi ua tāre tolu po ole. Pusafo i peki kango e pule e whaasa aere taina tolu. Mai manga kua. Pe loka e whale kalapu le koru. Whako au e se isi po ke ar wha. Ia. Ono na winga la kuku mai luma. Au le vaenga pito o silion tāua. Ia, mai lu saunga le mu sau pisinisi. Awa afa ale kongkanga kai. Ia afa nei fu e mar pisinisi le tulafono. Pe a failia. Ua e le usta ia vahenga o le tulafono sa tonu fatinoi. O le whaaftaina tu manuao e tatia ia papalangi. Ai o la whaaftaina ia tanto pa Samoa ia. O nei le ama se pa Samoa kere ia o ia. Wanet whaafonga le tunu. E se le whaataua ina e pūlenga o tātou pāsa moni o le teimi e tapuni e. E o fo i la wao le tumai te unole, a fo le lua. Ko solo ka kopa. E iai la le tangata la kumko i sasa i vai. Wane le whaafonga le tunu. O makua i le mawhai e le au whengaruenga o ngā koe wi lisi e se awa maro si kōrena. Ai o le teimi fo i la e tapuni e whale ni wai o le toru e tele tapuni e. E tu le ava noa ia i la tau e wha uma ia la tau mai tau mafa. Au ka kou fo i e tau mafa matu watu i le ava noa. Wha o ngār whai ai.
Ele rongo fongo fa ke e di rongo fongo ke la fo e fia malolo ngai la tangata wa tai au le siaso ale la fa ia ku la vango fa o ma fa ia lo fa valvale ma fa fonga le tunu ke we suru fa fo se me se fa skip mo nga o le si va ngale na tu mon va le tu por fa la vla ona ma fo mai wa tapuni le pa me la ngai o mai lo fa fo pisa i fa me fo le na ya la ona le a fia ia pisinisi le ne langa ko kero fe ainga ko kongule ko ki fe ainga fa for kapa o le vai nga le wa o ke me ke ese me for kala o lungo la wala ile ye isi ya for kala ko fa petu le for kala pa wa o le o le aka o vale ko fu ngai for kala o wa a lungo news ka siar kala por kanga ka sa ka fa tu lo vo ia ni sho tato for kala sa ka fa ile fia sa ka fao i leva eva, sa ka fao le orita, sa ka fao i le tausala. Le la ka o koi fua. Ai le lo le, mo le vang sa i fafo. Ka paka. Ioi. Ka kou leo fai toa, a ure unga i kama le rafa skipu. La vala un sa. Oke e tolo pulo i tamali i vo le tunu o lo fai le ngā luenga. Wai le na o kalapu sa mo o fai e ngā luenga i atou ne i o fai kalapu palangi. A saules kanga kai onga ki fiu kau fa kung ni ske minonga ma fo tulo ya aka kilo ku kanga kale fa yesi fa le ma fo fu le kingo le lo fa ko skula ki se fa fa ngofi ya o le fa fa ngofi e kasiar po skula ki ka yo pe ai o le lavolon sa lavolon sa ya menga le tia tu mon mana tua alu le po e tau ma fa lava malos e ele stanga ta mix la ngai nga laku o Henneken ai moi fonga wa kama sui mano si fuli o lo tino la wole lava se malo si oye al fiu la vale le ke fiu la vale le security e mo kam ka ukia usai sa yo le kutu lo vole fa fonga la tino ai o kike si vai ya mana tua o ye inicio tatu lo fai to o mori tu la fono uno fa la fa pe o la fa tuanga fa mon mole on sa na vala on sa si fa limmer kam fa fa o foi kan si e con me la fa skip a fa longa ka si mai lunga e con ona ye vai gor tu la fono no la ve ai oi ya o ni fa tuanga o mai mo sa nga le mo ai mo ila ko o lenga o ko makaka o ngangi so o la maka fa yo va yo la onga o ai le o la maka fa yo o le gui kilo mai o volo onga ala ili onga na onga kusa la e nga ku maskama le ala ilo onga ala bola mai o le siku ale ki e se ma ki pisa ka conviene na va yo ku ala pipi mel mama fa poi por la finga ala alui va yo biga ala asuia o le si vai nga aso fia nei ua tatala ile ava noa ele tele o matua i alo mafana o luas food tausanga ve luas food matas tau mafaina ile afa man kufor ka ko lusu kausanga ele kau mafaina se afa a fai e tau mafaina e fana ule ava e tango fia tava usa pe fai mai e lalo i fo madelimiki e modia oi leanga ele tau ona yai se ava ma losi i lotino i lusu tausanga lea mo le ka lusu mar kasi kausanga i lunga taimi leo le o songa o le malos fa mole tau mafa ma le fuafua lava malos ele kaunga fa ali ai se malos ele tau fo ona fa ali ai se fia fusu pa wale o la fotuanga tau mafa ma le fuafua lua va ainia wo le lei ya lo fa mungi ya e ma va ia fa le lei oi pe a fai o la to to te paki o lo o ye le tele o vaenga o lo tutu e uma mai le ngunga por paki marka fo ai fa fu se i fa ma ai se o ye inisio fa la au fa sai no le o mix mal tato pia por ava malos va i lau fangu pia te tau na tu i se tangata te taliton wina na te va ia pe a failo la elu te siva pe fa nga ina fo i fale le ta o tu lo ma fai o nga fa uma le fangu le a fai o le wa mele fangu o e fia fai tu langa i au le te tala ina le fan se e fo i le mai o nga kala le o le fangu ono lo i ai maenga o la matia i le soifua o fuala au fa sa ina ia le o tongi tonu o tato vai nei o faisi malo lo sia toi mai e ono la matia i lo soifua lua
a faila vai te sila fia wa o valo fia ingu. Pia fo tuanga masani. Bini sisi sa we piki oi. Ai we te alui lau te avale ne te we la vea ia la mati ai lau saunga le mu ia po lo soi fua fo ia mo sele lau tele. Matua o le tele ne o lisi te mi o le tau sanga sa umar fa fonga le atunu. O ye le fa tanga nei matua la tu te tau mafai nei lava malo si fa tasi ma le fana. Ia ile ia o ia le tato por kala mel tato o tunu. Na ona tu watu yo o tafa Samoa. O le tele o nisi o whaalawe lawe o lo tutupu mai vai tutonu ainga. Ona o le pia i le vao mātua ma whanau. Vaenga mua o le vaenga wa sopo i le whanau i mātua. Lua, ia o le vaenga wa whao limai ia mātua i whanau. Ia a o le vaenga pitu sili fo ona le manuia o i vaenga wala asia i nisi o vaenga. Ia rupu whawhengo fia o iei si o soli ngātu la whono mātanga o whaatinoina. I le vāo mātua ma whanau. Ona ua le mawhai ona o nātu ona fuafuina le tau mawhaina o le awa malosi. O le mwhain kontro le avari o lo na winga, wha mole mole. E sila mo i vaenga. Ia a whai o la ise whaatananga la tu tau mawhata sile awa ma whanau. Ia, whai se kūla whongo. La vasi au lua ia wa uma fo ni ngā nge fiafi. Le tau e tātou o wha mangongi mea ai tulo, ia kailo iei pe sau. Ai fua. Iei ni tū la whono ina ia manisi o vaenga e tono lo ainga, e malu pui ei o e malu ainga. Lava lau lua wa lava fo linga. O le sile a vaenga e te tauna sila i mātua. O le tele o whaafi tau di tau le ainga le te min nei sau. Mo mua o tupe. Mali ave malo si o lo iei. O lona winga la wha mole. E te tauna alo fia vaenga i o aso leo o vaitamini la tatu o tui. I o aso fia. Ia, fia. Ka ke le fia va ai o ave si whare mai o no vesinga i me whapea. Ta te le fia va ai fo i o lo i eini whalawe tau ta vale dungo leo wala mau wali soi fu. O no whalawe whapea. Ai te tau al tatu tunu. I hona sila te to ai vaenga i o le ava malosi. O le ava ia, kasi dua wala. Ai overlolo fa ngai no le afa. Nei la o faila si malo si ko le ava ya. E taulan si sila le tun. Le si vaenga ta ua tu man wa ai le infama ina tampo kara. Le atele na nga ia a inga mafana ui mata fanga mata fonga. Ai tu unai ta mama na tina matur fale. E mautino ala mafo ia yesta ngata fo ile fa muli fale mata mama tina awal ku wes kam kiki kiki. E tu se tangata matua fo ile ngate nga fatia ona va irta mama tina. So yese Baravelen tupu le vai sole nei. O se tamam sina ma tulena no fu no la mot. O fu lom ko nga le ka ko kanga me so fu ko inga. Ya o mo le nga sio le ma fo faula dementia. O le vai nga fa afta yo le na mo. Mo le lima le va vea. Se fa ko la ye. Il tele o le avano e a faina le soifu. Mainga mo ono la to soifu na tato tamam tina matua. Lua o lo yenga se tu nga manga se tu mau. O lo mau i la to tolu o swing o le taule wo ye. A o inga malu so le fa yasi malu o timu fo. O lo na winga pe ona ta wasa. Fu mamau. Ya ele ma fai sa wona no te in le vainga le. E ele te mi fie mo se malo longa i lato lo va yo tato tamam tina matu malo mo ngal wenga fai u fie fai se malo lo ba si o me va i tamam tina tanga tamatu tu lo la valo lato mal mala me le ngata fuala au o ngase o lo ma wai o to ngata ma fai te tau tau ma fai ne tato matua mai le te tau na tu ona i lato o le vanga na le fa mo e tau na e ni si o ainga sa mo fa funga la tu ele o se fai ki onga vai ngare pe wo musu ave na yo la tu tamam tina match tu ona ye ni si fa pe fenga ka pe ave fe ave po walo fo ima fa na mani si o tato ai ngolo ye nga se o le mafo fa wo le ato to na mafo fa wo le ave onga e fa pe e la ni kami solo pe fa la ve e se fa no le vai nga o launa fa italia
paua le o le vaenga I fautuina ia se tasi e va ai lato pe a fai o le atu una o lato I o tola o moto. Pe ngai ka working muso. O se vaenga whanau le ka whao e fo I mei. O I se wha mlawe utupu. A luna wingala. Whai vaenga umamau fuafuanga. E tau la I lau sila. I le saunga le mua I lato. Ai alu e fifia. O vaenga I e te tauna sila I le tunu. E mai se lavane I o tatu ta mamtina mātitua. Mahalo ma whanau. O lo I nisi o mana onga whapitoa. E le tauna tuna na tui whale. Malo, ia, whaptai tu mo wau morta por kala mele nei vanga le fiafi, ia mai te watua lama whai foli tā taimi. Ia, veni ia vanua mo le tuel whaptai tele ia tuele uso, ia mese le matanga luenga mo le whanua ina mai o lo temtei loe whaisi au pisi. Le ngata I au tutuangia whale ainga, ia o le kalesia, ia e le mawhai ona tuua, ia le tautua pe ona ia I le nei vanga la fiafi o le longo puia le ina o le tātua tinu ia e ala I vaenga te tau ona usta ia e leo seisi vaenga o le saunga le mūlava ia ma ia maua ile maftanga ma ainga mawhanau fia manuia tātou anga tu le whailonga ina kwisi masima le tausanga fau te rota ua ta te le marolo ia e momoli atu le whamunianga o kwisi masima le tausanga fau la sunga ma le faltua ia ma le nofalo ia o a fuifuanga o anga tu e mo whainga le tausanga ia anga leile li ma whatanawina I le alofa maranga lei ia maua per ka malo se wa ia ka ngaruenga pe onga ia a maua foi sau me alofa mangko me seus o le whanga vai ia me sa whanga vai bisi mo le whanga vai whanga pāngea al parungi o le sia tā por kalame tā te fo I mai o tausanga fo ia ai le nefia fi mo le atu whaftai ai lau suga sa poi foi le uso sau va pe fo I tātou wale si whasara lau I le nei tausanga sa tātou tautua whaatase I le atunu o le upomoni lava ia e le awa use tautua ia pe ana unoa ma le tātou wale si whasara lau e mo le atu le whaftai le tamatei pule sunga fo I whawhiangainga ma le pulenga wha pe fo I tātou ana leo nei o noa vanoa whauro Samoa ia whamunia le atua le tātou tunu mo le tātou tunu se kiwisi masi fia ma se kiwisi masi manuia o le upomoni sa e sui le tausanga sui aso ai le sui a whaala velawe pau au leo le vaenga e sui ai pe a le ai nisi o le atunu e a whaine nei whaala velawe o lo na winga ia e tauna mai te tuina le tātou tunu le saunga le mua le lau tele mana tua tātou numera masani o le tas o le tātou numera lea e te walau ine limtanga luenga le leo isi whaara lau whaafuose I o lo tupu le taimile nei o lo a fia I le saunga le mu o le tātou atunu I le ngata lava ia I le tātou atunu o tātou tua oifoi ia me se foi o meto tinu o le tasi o lima o le numera lea me whai ona e vili ina pe te whaongai nei foi le upinga te whailangi e ave e sau whaitionga ave e sau li poti e te whisilingia limtanga luenga I so lava se mata upu ai le o se whaaro lau whaafusei. O le olua tasi, tasi o valu whaiva. Ia o le numero le ala toa ona whatau wa ai mauai I se fiso swani mo o e sa mo so lava se taimi. So lava se aso I e whaamaru luatu. Langa I whakei mo kere lava aiari. Tora kusa kau. Ioi, nge ke wa viri mai la tunu mai le talina. Ia, pe viri mai whila makanu ngō martina o la ainga fese makala. Se o sai. O koe wala au koe di so ia a fai au wala au meu se me ngofo kuri lo mo ko va ai ko farka vale ke mo e se o di so ia ai fa mo ia le tu al tatu tunu fa mangano la ona pe fa o ia se tau tu o le a o le tau tamali I fo Samoa I lau sila ma lau fa fonga o le nganga maulunga la vaia ia o le fif so animal tau tu o se tatu tunu ele se me alo fai mo ku irisa ora pengi na va kuma o langa special le foi la pe ala ne fiafi familia le tu tatu tu manu ia fai nga malo longo ne fiafi me ne vai aso ia manu ia krisi masima le tau sang fo so I fu me manu ia am tatu mon vao morta po klam le vanga le fiafi manu ia fol te tali wa mo te malawa ina wa tu tau le tele fa mangrenga ne fiafi tatu e fero I le vai aso mo mo te sang fo I le lo fo me langa le yo le tu fai me skapuringi tole koko ka uolenga ai ala ska ka rofa me ma ua pawanga me manga mi pulingi makira ais masi si ais Manuel ne fia tu mo va se foi da lo fa Samoa
wa ule ne yo kasutialu awal suia ngila wa ule kio eva mai ina se fudu lima iva kolu amo Radio Samoa Vivela a. Hi, I'm Leilani. I live with my husband, kids and my parents. When one of us is sick, I call Healthline. It's a free service where I can talk to a nurse or paramedic for health advice and information about what to do next. It's available all the time, 24 hours a day, every day of the week. And if you want to speak in your own language, just ask for an interpreter. Call Healthline on 0800 611 116. Ua lata mai le aso e whamanatu ai le whanau mai o Yesu ro tātua li whaola le pepe o Kirisimasi. Po e mai se video a oe malo ainga a o usuina se pese o Kirisimasi ia o vatu maratolu se furu se kone. Lafo mai le video ilo penga ta whailangi radiosamoa.co.nz/Kirisimasi. A mata nei roa lau tama whainga ma vawe lafo mai le video e whaangate le aso lua se furu o Teseba o le a whaire se i le aso lavanana ili se furu le tai au. Wha mone mone whai tau manino a iainga i lunga lau penga ta whailangi radiosamoa.co.nz. Mo nisi whamtalanga Whaafsota mai le ofisa i le lua ono rua tasi lima iwa tolu. Ia manuia tele le Kirisimasi ma le tausanga fau. Mai le poulenga ma le whaingaruenga ale Radio Samoa. Ti mana malana tautua matavela i le atunu. E lefe siringia le au nanga wha malia loto. Angalu mare mana male au whaingaruenga loto fe soa soani. Tausa fia toe mata ata. E te tali tonu lava pe a e susumai. Wha tausau ta vale i so si tu a inga o ta vale. E matua e mahofa ma e fo i lau a inga male fia. I le lau fafonga fia lana au whaingaruenga. Fe sili mai ona e tali tonu lea. Telefoni lua fitu o wha o lua fitu. Ti mana o le tali lava. O le I'm here without you, baby. Matau te whaia ni fo aroi le aso lava e te fio mai ai i le Shine Dental. Ai e iai inga whaapitoa. Matau te salia le Afterpay, Zip, Q Cards, whaapea Wins Quotes i le Shine Dental. E whaia fua whaatalanoanga ma le ACC i le Shine Dental. Le aise tongi mo whanau i le bao le se furu lua i le se furu walu tusanga i le Shine Dental. Talanoa mai le tongi ina le whainga o ni po i whaunga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Le aise tului i le Shine Dental. A fio mai le 555 Great South Road, Manukau pe bala aule lua fitu ono fafa. Lua fitu ono fafa mo le Shine Dental. Radio Samoa Tasilima ibatolu Amo Radio Samoa Tasilima tu Amo
Tolu mana ve misi lukisua, mariso fantunga le namo tanto le ne fwevanga le fiafi. Ya mali tanto pese kirisi masina le pepe Maria ya mali toi ino Yosefa. Iyo. Tabulungo tole tautua tu monvao se kia siu le limano malo mali tanto por kalame oi martula fono. Ya pe oni le tanto por kalame le ne fwevanga le fiafi. Ina wa ono minute utele tulaiva fanga solo tanto fa fianga so fi floi. Awalo vatua ia fai fili maua, manor se fumanuia, fau fili la vea, fau tel fatasi mai sina leo, tina ngawang le ngata fo le malo tuto tasi manor se fumanuia, paulasi pilianti ngalwa fila o pepe, ia Mariana Falongo, fau tel fatasi mai le nevanga la fiafi o tesa tanseli, alofa tele mo oto le nei fo vanga la fiafi.
Whaafifianga le nā mai le Levina Records e marisina o whaafifianga o Krismasi. Mō tātou le nei whawanga le fiafi. Whaatalo whāti Roderick si o le mafuta mai le nei a fiafi. E ngata whalepele nisi o Sovale. Whaatalo whātu whole tātou porklame ia dance musika. Alo whātu uso, whaatele whātasimelo whātu maulua. Manuia le Krismasi ma le tausanga fōwhio la ewa kelengi au mea alo wholengi wanga le fiafi mari. Ngi foi kausanga le Krismasi. Tātou iai le whai wino le tausanga. Ia male telo le pisi o tātou. Ia salona ua tele na mai alo whainga whaatau le Krismasi. Telo foi e taua na ngā ilau whainga whaatau le vaenga i mana o mia. Ia, uke whaatau ina se vaenga foi le te fia ia. Ia wala e tango e whaatau ngā wakole kukul whale. Ai leo whao ngā ina. Mana ia whaatau o le vaenga foi le nai te mana o mia. Ka malanga ia ve yelau lau whaamomua. Ia ringa te foi leo lau paketi mo le whaiungo ne te usanga ina ia. Toi hea e tunga ruenga o nā lava e le leile whaaso so ina o shetwan me mongi a ia pule a oi lau tupi. O mea nai aru ilo wafu. Ia e tatia tu lava yu au tafa. O lau ta vale pe o na mātantala noa i malisunga le limano le malo. Siaki ane lau ta vale po ua whaile wawa na fitness ia po le leile stala. Ia fo isa vaenga lau ta vale mana umia le wha le leie taune adu wha le leile temile nei au mawa le avanoa. Ia tau fia ai ma vau i ai le wha le tonu o lau ta vale lunga le awala. Ni te uto wa ngai se mea e ta whawhai mala ainga wha le tonu. Ia lona winga pa umai lo wha tamala. Ala mafoi lau whasoa, awane ingalo na iyo tātou ainga i Samoa. Tulanga pio na iei foi ni vai teimi. Ia wa makua i esele tau o sui fuanga o ile tātou o tinu. Ele ia tātou nei ia ngai vaenga o lai pāleni. Ia e foi nei vaenga o lai whame i taunga tā. Ia lai whikau i le marikako se lengi le mau e nei a tunu ma le nā tunu. Ka kia maila le tātou tunu o Samoa. Ia vaenga lana avi foi i elau whai tete pia whape te malanga i Samoa. Ia ona o faisi taunga tā o sui fuanga o tātou aile o tutusa. Ia male tupe maua le nei vai teimi. Tātou fui leanga i Samoa mana tualau saunga le mu. Ia i taavale ma vaenga pio nei ei awala i Samoa. Ia ame se vai lau atu ni te fua se i se kaupoi. Iwe ke le fui le au su e mea o ngala ua i le nei vai teimi. Ia mama aile le nei whanau teimi o i matawhanga. Ia meise o le whiawe inga i lunga le awala. Ina ia saunga le mua tau tā whaonga ma vaenga yanga iai. Ia, awa foi le so ona fifia tele. Awa foi le so ona tango i ava malosi. Ia, ai le saunga le mu ma ave lau wha mo mua i le saunga le mu. Ia, mo oe ma le ainga. A fea foi le mātala noanga ma le sunga le li malo le malo. Ia, i le tā ua tele le yei seisina te va aia ma luka aftaina le to ina ma le lo matua. Ia anga i tātou li tele o tā whaonga mai vavanga pe ona i tatau lava ona iai se tangata e mawhaia ona wa aile ta mamaltina. Awani tu ona ta mamaltina le fale. Ia pe awa foli tu ona o le tina le fale. Ia po le tamai le fale. Ia ai o makako le paka pe o mamatawhanga. Ia wa aile saunga le mōle to ina malo matua lesi le nā vaenga. Ia ave iei lau wha mo mua tulanga wha pena. Ia, a mei se foi e nei ainga foi o lo fia ngai foi ma wha noanga ia on o le malanga maliu maleoti ne vai teimi o aso fia ia ele misi lava ia vai teimi wha penei ma se wha lamlave pe o na tupuai ia le wha ma whanwhananga le lii ia i nei ainga pe wha pe o a fia malanga maliu maleoti ia ono tulanga i vala aua le atua pe o na iai. Ia nisi foi o tātou ngai atu Samoa nisi o whalavlave, maliu, whapoiponga, aso whanau, sau whai, ia uli masau mea umai le lofa maleanga le lei o le atua. Ia maua foi le mawhau poto, meise mea umalava foi e whanga solo ai fufuanga. Ia ma porkalame whanga solo pe o nā ngai atu ai i le tātou tunu o Samoa. 5 minuto te leiva. So wafana wai le pepele anavalo ia o ya ole mesia le
Talo faltato porkalame ya moliva antaisi a pisala le mafuta mai le fuvanga le fiafi malo le soifo maruia ya maruia for Christmas si male teu sanga fo mo male ainga sprova minuto teu tele tulaiva Lana fana walo ta wola ina nei mama pese sana hallelujah wa fana mai ore tama mai la yeso pati oh my Christmas oh my le Christmas satata atali tali uina ese la ngona otangata uma ole la lolangi I oh te pi ama ile tala ole fa ole tama Sana
Nai whaafifianga su fifiloi mo tātou le nei vaenga le afiafi. Ngai kama le muanga e popo le afiafi. Nioi. Ia whapeo na wa fia ngai fui mata whaonga mai vai vanga o le nei fui ia sorulu kasi o le mea. O le wa kele nga mai a whea mga luenga le tātou tunu. A maise le va tātou sa whea ngai mga luenga. Mahalo le ngā lulue. Mahalo le finau ia manatu na ua. Tau nuulau miti o le ne tau sanga. Nā la wale mea na sa e... Moi miti ia ina ia whatanu ina mo siu ainga. A whapea nau taunu. O inga makua le lei o lau miti. Ioi. A whapea nga miki mai a yang wari se me whailo ainga o mai lea so nga e ke miki. Ko anga e miki. Nangu inga o ele si miki fo ilele. Mo le miki e ke moe ke iang el waveau. Ko anga miki. E o mangel kausanga ele kupula miki yo a fa mama ngawa tau nuwa mo meeting o le tau sanga wani vai ngana sa e mo miti mo so ainga ia malo fa mo nawa tu titi maea ia ngaluenga matulanga peona e mo miti ai ina ia fa tau nuina mo so ainga ia fa pia ngai ke mo miki ai se me kupu ale kupu ko fa popo ko i masisi miki se kas a kongu ai o ko sanga le o nga kongu ia o taunu Luis fulono minuto natale le tula se fulu patalo fatu a pelenisio sovale sinave so kalo fa se usoso o feali o me o ele wa e au mauta to tinu pe ya manuia le Christmas le tausanga fausia uso io we alua kuama misia koi o le tato mafta ya a fa tele mafuta mai no fatu mo e masio ainga manuia le Christmas le tausanga fausia nave male ainga tina ya pa wa petato fa fifianga le afiafi
Elena nai fa fifianga su fifloi mota to ile nei fuvanga le fifimba le tautua le radio Samoa se furulima iva tolu amo ina ua to lus fulu minuto na tale le tu lai se fulu dance musicalo vatuso so ia ke fa vesi ole kau su aku se me lo for kirisimas io ya matulanga pio ni ile tanto por calambole nei vanga la fiafi sama tala no ma se tasio tamani le fiafi wala au bai ngalu su sanga ili ya ol mela butup ora ko inga wo fio fa pipi ir kava fo ile lole kava fo ile lole mon ko le ile e watu la ile kava i tono lau mela fa ile tanga fa pipi le kava ona mana ye ile la wili o va ku le ko wo malang fa pipi la wili fa mi se wo fio ka fa pipi le kava fo ile kava ile pe o liti fa pipi ya ku ya vidi ale li ko pa umaila ya o fa ku le ko mai fa ngi fole kava le linga ye ka ngoi fa mau fa le e ya nga me pingi lave nga e fa lave me no fa me ko ngi so o le mela nga le wanga wa me ko ngi mo lua lave wanga o vai ya vai angelo singa tape foile le fa tape lo la wili ya ko fa fo ya ba la kumala wili nga fa fo ya ku e kasiar kalo fa ko lo le ka mo fa le ngari ta sile na vai nga e mana bia tatu le tembili ni ongo fai fu si ve velo wa fiaf ya fa pe nga sa ngole mu fa fo lo o lo mota fa sa vili fa wa ke mo e fa fo ke wa ayo se sum ke mi fo nge wa le anga fo ya mi o sum belo wo ye ya ai fa sa vili fa fo nga le ko fa le ke mo fa le ingi ke wa e mo fa fo ngal vela ya ai mala me furka ya wanga ngali ngi fili tulanga na ya ta to we vai vanga ma ai fa le lau o loana ta le fa tau ya e loa ya e loa fa bi io e pe lau le sia u e ro ka sengi ngai sa mo ya so ya ka ngakor song ai ele ola lo se makola a sola i le ola lo se makola mo mua ka le pera o kamale ai aka kala la o kamale sole ele umia ai va ko ka kiki mo me ko ngole la au pole e o se video fo ile le bole sole ke fa ya ko ele umia nga kala la o kamale ai ko ka kiki mo me ko ngole video pole la o mama i fafu ora lang ko fa pipi ko kiki ro va ya so ka fa pipi yo
Me ko nga mo merkau sung nga fa van valia. Ane no vili mesko ngare la ngai. Ya to ina. Oke pe por ki ai ngai li la pisi aru ko fa ko si la kele leit. Ai man ko la oi Ya, ko va kula willing nga fele kenge po le kamala oi. Kanga fa pipi yang era kaili le fa mole lo please. Yang ke ko la ku yo le fale wa ko ngau fo ila ve la wi. Ya. Yanga nei va ngale nai. Ka sel me sole ka uro le meno le. Lo ke man kwa nga usau ma wili le si vai ki ka usanga yang o ka le man kwa nga ke mingo ka lu isa mo so. O ka pisi nga ruenga ma me fa le lo ku so le ma ngalo ko ya makemi ngo kalu isa mo sala ma wili e o mana ke mino ke mga kuape fa ya wili nga ngo sa ma fa wili o sa ma ko e o ke fa li e fa no e fa silsila o sa vali fo ya wili o koko ia ngo sa ma nga sa vali ya koko nga ile vai so mo muango e o mai le so le ke suer ka nga ngaru ma koko iyo ya ai kalu sia ia Pule lo fale li e mama i ko manga vai nga ko konko mai ava ku ki nganga kala ku so le la ka po ki nga ko ko masai mingi la ye ai o mai avangi aku so le ai masi si me ko ko ka po ki male lua me le ye ngot sai mingi amar ko ai o mai ave si ave foi la si ave nga se ko se kasi pe lua ke le me va ko ko va ko masai mingi yo ai o ka po ki Sole. Maka ukia ngor ngi kau sanga sole. Kele yo lu ikau ngi kau sanga wala kia pa u mai yo ngi lu ikau wa kalo. Iyo. Anga pa u mai ka kele wa selo ya afu. Ngar ka ko feko ai alfa masingong. Asa waten. Le lo pora ka mole ya ka wale ngoso ma ko so. Tro metato temble wati su 5 minuti just follow. Ole ua fio mai
Nai va fianga su fifloi mo tātou le nei fōwanga la fiafima le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Fa talo fatu o te sa teniseli, Cecilia tuinga mala. Se uso ia dance musika ia ngata fola to fine ya avi. Lo fanto mo o lua manuia le kuisi masima le tausango e wo mimika ngangi. Iu. Tele io ko mingi kanga kamaila o kelfongi. Kiri fa ale fi kiri ia. Akila wo kiri kwangi kili kima mai ro mo le si mesen ngan sawa kia. Au kilo ko kili masangi le ngo. Fa mai le fango le tala, fai mai. Ma lo sa nga lu na tu mau lo foringa palang. Ma ira mimika. Soli. Foringa palang. Pape voi po si ale po se si lo ka ai ngai ki bo sui me se ngo ka ke dei lo. Au kanga ku le omi ku le polo fai. Soli. Karo fai e ko pulanga mo le silo ma ku ma ko lo ku le aru waru silo ma ku ko. Are fe me wi sa nga ku ma lo foringa palang. E ku ma e foringa palang ki kiro. E aru le ko le lo ma ku. Soli. Kwa imawa lo mimika ngangi. Salahant. Alovatu. Merry Christmas to you and your family. Kaya ngata fo ilea. Go. Then go. Makua imau lo mimika ngangi. Boy ka fiolai. Ai elilo. Malu miro turun talo se fulu o angar fa ingol kausang ka fiolai. Wasilinga mai fo isa upu. Ote manatu ua emusu. Mana o hatu alema fai. O au e ale pongai. No fama oli. Mafuta le aiso na taunu una ai mala tua alofa walai ona opolona meretali mai o ita e ale pongai wasilinga setani kafia mawa sefeso zoani manako hatu alema fai o au e ale pongai no fama oni tafia mafuta
Ia lena whaafifianga mo tātou le nei whoi wanga le fiafi. Ioi mere. Kusape ke kali whaadua ia la lo ke manga o ia o i ke kali mai a kea. Silia. Se fa ele ola se siringe kinki sole. O ka maka ukia ma mele jale spawni a kea. Ya. Sole. Wakar se furuari. Fiola yari. Udah kakek vai va pere kai ka sia fia fero ka vai ko kar se fur. Malole. On sa. Ka ko le ngale nge vanga la fia. Aso walu ile le ke mak ke le ka kala ke mak. Ke le fa ka sa me alo ka ko fo ye sa fo ya I ke mak por be ha sel kula ngol me alo fa. Ase upu ile fa me fa ka se me alo fa ile manu ka le mor ia ngase. Sa wale amal. Ya arena ka ko la fa sa o or ke mak. Iwe. Ya se kailio ka se kali ya ka ko de kamanga. Iwe. Abo ka masangi de mengi or fa nga me alo. Iwe. Ya, fa tail tatu maftanga le nevanga le fiafi fa moi. Ya onai ua maua rau me alo fa ile ni vai fungi. E fa se yo le ainga to ainga. E fa le ko secret center le ainga su to lua. E fa fo ia secret center le tonga luenga. Ka ko kan ngolo lai me yo secret center. E anga fa le mako secret center mako ngaluenga. E de singa luenga ile vai asole nei. Yo. Mala mai le se ka manga ke. E ke alu ka ko se ifia ko oh no way Jose. Yo. Aku fa le ko se. O au ia o kwa sisi ia ko li mai nga me. Yo. O au ngai ua ko kele le fa nga bo ka ka nga ko fur ka makiki malanga me alof. Yo. Ia e fo isi fa nga ui au sai fa. Ka nga fangi me alof nga ka mai. Yo. Ngala ko ke kali e mai ala uru inga ya o ko fai mangi me alof ala ka mai. Wole fa ye fa penga nga. E fai me aro fa na unga yer kemingi ko fai ma me aro fa la kamaki ya va pe o ye fungi si fa nga usa mo fai ma me aro fa la kamaki fa ku kusa le me fa pa lengi le me tio le ya lo vai yang ya le lo fa me kamaki ya o ba le ku ma wei lo malonga le ku ma wei le ma ro singa ye ka ko io se ngai so mai e ka ko ke malo wa e yer kai me aro e ka ko le kama fa ka va le fo le ya ko apa ku kamaki ka sel falong mai kamaki wa mo le sto ko mai kamaki ka siro ma ya ke elo si finga nga ki ro mafu kan ngi kai o la ku le kamaki alwa ku le kamaki ya le lo kamaki nga sa elo fa ko ya la ku ke mi o ya le fa yo vai ya le tanto por calamena nevanga la fia fitato felo ila su froile ile lo fa male angale le yo le tua ye si fa matalanga le longo malie ya fa le falo le tua lo fina ngalo fa mangalo mele to ona sau si fa dua se fa so fu ya manuia tele malo longa o le nei foi vai ngale fia fi